Fatalo fai lau whaasausaunga Samoa le nei tūlau le pō. Lea fo iwa tātou to e wheiloa i e peo na masani ai. Lunga o pe au mga lunga lua le ea. Tālo fa lava. O lea se sālo na lua le nei o le masino o Februari. Aso iwa lua afe lua fulu. Le mo Samoa vi ingo le atua se lau te simale iwa wha mo tu PACA tu sa watu i pet so i sini au se tālia. Vai lua male kou wha mo iwa whate si male toru. Le awa unanga lo tautua ina le mamailwa se tātou o tunu i Samoa. Lua su whai tu la fitu aso le vai aso. O lo whaatautai le fionga le alipule ia Atanoa Crichton. E te MAIMOA ia mai silasila mai ei foi mai whaafonga mai mafuta mai tala i mea tupu tau tupu le a tupu mai Samoa ma au se talia. A vi inga foi o le atua soifua e pe ona langina li te lo au whaipese mai Samoa. Au se talia, ia mai se foi o New Zealand. Whaafonga mai ia mai se o lau MAIMOA mai lungo li tata wala ata lau YouTube channel. Le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E o fua lofa mwhata lofa atuai i au na tofi a le atua i so se whata tapuai mana i o lātou whaletua. Le ekalesia metisi le afionga i se o le whasinoti le ekalesia metisi i sini o se talia nei lai. Reverend whangu tō malatai ma le whaletua i a kasa lautele ia me se fo i sunga i tau simtanga luenga mana i o lātou whaletua le mawalunga le ekalesia metisi Fatalo fatu le nganga falo alo ma lo so i fo manuia nei a satimu. Fatalo fo le nganga falo alo i sunga i to ino le ekalesia e fa kasama na yo latou faltua. Fa pe fo i a sunga i fa fianga inga na yo latou faltua le mawalunga le ekalesia e fa kasa. Fatalo fatu le nganga falo alo ma lo lava le so i fo manuia ma lo fo lau. A fionga ia pātele makusi, pātele mpātele, pa io le itu anga sao le ekalesia katoliko. Fatalo fatu le nganga falo alo, meise le mawalungo le ekalesia katoliko, ma lo lava le soifua manuia, ma lo fo il folau ilangi maa. Fatalo fo il ekalesia Assembly of God, le itu palangi, ma le itu Samoa, sunga i fafeanga ingam na yolato faltua, mes fo il ekalesia, fatalo fatu le nganga falo alo. Kalisia so fitu le tu palangi ma le tu Samoa to sunga i whawhiangainga mna i o tau whaltua mai se le mawalungo le kalisia so fitu fatalo fatu le nganga whaloalo. Walawa e kalisia o lo ala tua ili tapua inga Samoa i sini o Australia nei ia ai mai se fo i o atunu e mamao ma si o tatou tofi Samoa ia fatalo fatu le nganga whaloalo ia te o tau umalava ma lo le tapua ma lo fo ili tawatai ma lol ngā lue ni ia sopa i o le atua. Whata fa fo i si o tātou ai sini nei i pā anga le tātou le tio le kou whamoi le tātou le tio le selau te simale iwa whamoi le POLOKALAME le Maota Samoa Viiga o le atua ma lo lava le onsa mai se lava le asina sina si o tātou atunu. O yo lo tapua ia whaiva o Samoa i le aso ma le aso. Ma lolo on sa so i fu matua lo ai o tau tal tonu fia ngai pia mti ngal tino i le aso ma le aso ia o la tu tapu inga mamalu i umanu ia ai fai vo Samoa ma lolo on sa so i fu matua i nai tamama tina matua fa talo fai le nga fa alo fa talo fa fo il pa io ainga ma mamalu fa fale polunga fale tua matausi mai se la velo Samoa umo e o lo ala papa au nei ayo sini ma lo lava le soifua manuia ma lo fo il fifie be nei POLOKALAME ma tau POLOKALAME fa fonga ia fa ia lo leo ma fonga le di bullet fata lo fatua ile fa lo alo ma lo lava le soifua manuia fata lo fo ina itamama tina ma tua o lo mafuta mai pe i lawa ma Maota a o lo fia ngai pe mangase ngase tino lawa Maota tonu fo ia Maota ngase ia avea ia musiko LENEI POLOKALAME o se FIAFIA loto le ese ai nisi tinga le tino i mai o lo mafati ai pea o tau whanau manu pea i le atua talo i le au noa ia fua i mai le atua ma lo si ate o tau umalama me se fua i mafuta mai tono falpui pui ia avea ia whaasalanga whaalmalo to i fuata ina i fua i lo tai au mo lumanai
ia wala vale le o e lava ia me se o lo ainga ia manu o mai kalesia. Fatalo fai lau mai moa mai lunga o tātou wala ata lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Fia se tafo neke lope o lo e mai moa mai ai a te na e ai o tau ainga. Fatalo fatu le anganga whaalo alo ia te o tau uma Australia nei New Zealand America fea lava o e mafuta mai ai. Mātou te fia e whaafeilo ai ati ia te o tau i le anganga whaalo alo ma lor so i fua manuia. Fatalo foi se tatou tofi Samoa o lo iai a inga wo mai masani. Fatalo fai le nganga faaloalo i au na le atua o lo tala faauto le tala ina o lana tala elelei so se afio anga ma lo le on sai ma lo fo il tautua i le atua. Sau fa inga ta mama tina ma lo manu ma lo o e Samoa ia salenga suo le tae au i le ngalang o le ngaluenga tala i ma lo le on sai o le tau on sai o tau pale ai ma tau asoa le manu malo ia vi ia le atua i nā so toi o tau soifua. Fatalo fa le au mamalo se tātou malo i Samoa malana masiofo. Le fionga i pale mia malona falitua. Me se o min stau le kapeneta o e o lo tautua ina se o tātou atunu i Samoa. Fatalo fatu le anganga faalo alo. Malo lava le onsa. Malo le tautua atunu. Le pa iau a inga. Ma lātou tama o tama fo'i ma o lātou a inga. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma lātou a inga i le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofo ma i tu langi sa ole msale au mua ma le lau niu na sa lua. Le afio whaatui to o fale ula la au na mtasi. Ma upu i ate oele mot sa. Whaata alofa i le anganga whaalo alo. Whaata alofa i le tamaita ilo ia le fionga i au nasa yuni sa bodu le SSIG. Mana yo walo, ma lo on sa, ma lo fo il tautua tunu i le fo i pito la awolo o ngalulu e ai, ia ma lo le fai o le faiva. O e mal tu la fono, la wa fionga le sao, fionga le ali ilo iai, le o tasuatele tu fele fa pia fo ilo masio fo i asu a vivi, fa talo fa atu le anganga fa alo alo, le tato maftanga ma le didi sa, le fitala inga i amoltalo, ma le tausi ia meise le pulenga di tisar ma lo fo i tautua atunu fata lo fai le anganga fa alo alo fata lo fai le fionga le li pule o le tato ko fa mo i fa te sima le tolu fionga ia ata no Crichton ma lo tautua atunu i le fo i pitola au lo e ngalue ai fata lo fa atu le anganga fa alo ia te o tau uma le ngalo lava le tapua inga na itamama tina pa anga mamai al nei POLOKALAME sunga i le usoli, sunga i atu le epa fai ai mal faltua i a maunga mu. A fionga i le alo sina, fionga i a futi alo mal faltua i a Ana Rosa fa amosu faleono, tina matua i a le ata pese, sui maseve a pulu va ai sola tala i tole a foa, me se fo i le a fionga i le tai fono pol prestene fo i ole. Au sina amila, le lili o whareti ma le whalitua i a wheto ai, whongai whale vai maunga polo ai, me se le mawalunga le au sina mila whaatalo whatu le anganga whaalo alo, tatou le mafuta fo i le asfareile, ia ona wale o maua fo i malo si tino. Le sunga i a pupui mai ma le whalitua i a taulupe, afa masanga tafinga ma le whalitua i a ola i tai, Alisa hakai, whaatalo whatu le anganga whaalo alo ma lorso i fua manuia, semi masera nantun, ma lo lava le whalau manuia. Me se fo i le MAIMOA mai taito i a whapea fo i. Te o tala semi whapea fo i whalitua i Asia, i Western Australia, whatalo whati a te o tau ma lava i le anganga whaalo alo. Te tonu lo whasa o solo pe al tato whatalofa. Iei fo i TAIMI a maua lo soafa. Ona whaleo at fo i leo lo soafa i lunga o le tato wala leo. Ia mai se fo i o le tato wala ata. Ta lofa fo i le. Fionga ia tau manu pepe tonga tuki sopo. Ta fea maali ma le faltua no fua alo mafuta mai melepone. Ma lo so i fua manuia o le tanga tonga tuki. Mafuta mai vaipuna. Mai se fo tina ia sentoa ma le nfufua alo. Fata lofa i le anganga fa alo alo. Fa pea fo i le fionga ia tanga loa ma le faltua ia lei parota ma le nfufua alo. Fata lofa i le anganga fa alo alo. Fata i fo i le anga lei.
Ia mai se la whatalo whaloa ia i le whionga i whaipule. Ia tole foa. Keni ia whapea foa i le whitua ia vai laa. Whatalo whatule anga whaloalo malo. Lava soifua manuia wa afsoanga. Ia whatalo whatu ia te oto uma lava i Samoa. Ia e fo i saanga lei mai. Ia le ngalo fo i whatalo fa oto uma whataile anga lei. O lea ua afa nei le tu la ono fai fo isi tuai ia fafutai o le ua maua mafutanga tau te mafutai a lolo wa ia mai se fo e tapunia o awala i nunga tau mwhai mai ia o le ala tuai a tili fo i lea ia male tuai mahasani ia tau au waa tau tuai ina lo fita mafuta mai fionga tapa au faasina ia tole a foa lua moa tole a foa le lua mai vai puna fasitotai Fapia foi tato insinia no meratasi a mai ko tole a foa malau nei tangata. Ayo ainu u ilinga no alitia sa vai naia. Mai sala i lua sa vai sa pali solo lufi fale apu na moa. Fata alofa ilo fionga le tapa au fasina tole a foa. Fionga le tuia ana ave au malanga. Ia a ole fo ina tu ina atu ia iao le ton mai pea. Ia po le wha ululunga le ainga. Le ainga malos. La sunga fo i o le presidente o le ekalesia katoliko Samoa ruti hio. Fata alofa se ekalesia i katoliko ruti hio. Ste mo koe whaka. Wa lolo walne yaso. I le tapua inga le fitalenga le fale fitu. La fitalenga lio voli tufunga whapea fo i tausi ia na atia. Liu ngatale tau whai le tau langi ma le tau si ara. Lo minga ma le nofo alo. Ia whapea fo i fitalenga ia ono fia ma le fionga ia sula deisi ma le nofo alo. Le aula ma le tau si. Whatalo whatu ia te oto uma. Ma lo le tapua i ma lo fo i le onsa. Ia. Mai se fo i la le fitalenga i la ulo le tau lau niu. Ma lo Eva ku uma o fal penga ile ima se me kua ia fa mai ala alo no miki ai ma o ma lo sai fo manuia tele fo ya le nganga le tasi va ngela sa nganga le sunga en u por fiona for ta sala ta to POLOKALAME le nganga maulunga le fa pa i fo i mamalo le ta to atunu e me se fo la fa fonga ta to POLOKALAME ia me sili le o te teletonu ia wa le wa to tino va ta sili pe na e fa ta lofa a le nganga maulunga ne yaso ia tato mo se POLOKALAME le lei tato festu fa ai foi mo tato fa soa i se POLOKALAME fo i woman atu faina e lau sunga ia wa foi le au fa fonga ne yaso le nganga maulunga fa talo fa tu fo i se wo la valea ia le talenga fa le fitu ia lio tu funga ia ma le tausia natia e me se wo le i le TNT ia le sunga ia manuia ia fa pe fo ia fa manuia fa pe fo ia sion fa le toa ia kelela ia mai le nuule se vai mea ali pata ia malo so fu malang manuia fa talo fatu i lau sunga tau sala malo fo i malang manuia te lo lava yaso ai wa sa mani tala le lei mai Samoa wal mena le fifa fonga fo i mamalo le tunu ia pe mai se tala malang ia fa tai ia o le VIVIIGA le Atua fa fo ia mo ia fo ia le fo wata to fesila fa i lo na lo fa malo na ngale lei ia misi mai fo i alta to POLOKALAME el vai asonte nei lo fionga alta pa fasina to le afo ia i tau no atu i Samoa i sila fia fo ia o leana tau fa le to no fo malanga ona o pepaia mal fo mai e to lua sa te vai el fo mai ia fato a faina e ulu fale atu i Samoa ia to le afo e esele malu puipuia o le tato watu no o tūlanga le waia i nei wha mai o te matoa i o uofo lava pe a ofi atu wha mai le valusi lea o le corona e po le alengo le mai lea i Samoa e le o maua i nei e le o mwhaia e le o whaatinoa i nei i au se talia e le o whaatinoa fo i fiti wa le sa ui fiti a Samoa telefoa e te alwa tu loa ia whaaftawi mai oe le kesi mua whaaftawi mai oe le kesi mua o i nā lai e tapa ai ia lau pepa lea po o pena e vai fo mai tolu aso
Ia malola ia lea ave ia lau pepa wai whaatumu a lau pepa i lunga alwaalele po e fiva po e kale tūlanga whapena. Ia ona e alwatu lola ia le i tatonu ke le ala potu na i tatonu. Ia e ole kele umai o foma ia foma ila ia i tonu ina. Ia ai e tasi ale. Foma i le pang foma i whataitai wau tātou le na ia i puni mele tupu. Lana tuina foma i le na. Ole tūlanga la ia i mo ha foma. Foma ia foma. Ia awa wakale ilo inga tole a foa wai. Wa o ofu mai ofu fo ia pengi ofu whaakimu. Ofu ia wa pui ai sanga le muvo ia na i tamaitai fo mai mali fo mai fo. Te la tu la malau pepa le na uman whaatumu i lunga whaapena fo i malau pepa mai whalma. Mai fo mai. Ia na ave lola ia le ina i lista mai ta ina te mo e tau atu iai. Titilo lau pepa whaatumu titilo lau reporti mai fo mai. Ia siaki o talinga pauana. Na siaki nga o talinga. Ia, ona e alu lola whatoa e urufale lola, urufafo atu lola, ke alu longa ilalo ma ela kua ile ofisa o whemalanga inga po le immigration. E whailala utala to le afo, le malu puipuia la o tātou ile whaama ile. Ia, talo o whai. Ia, ona pau afo ia ole mea wo, ia si o tātou atunu. Ai whapea lau ia, ai ata foi mai, whapea ngā o skalia, o ia ele ai, ile kea o sta. E o ai lau pepa e sau o fiti, e whaatumu fo ilal pepa nā mai fo mai pe o e kalikale pe fulu, ile e whaatumu lai fiti. A Australia, ia, ngai sau o ia e sau whafo e sau kou ai, mea lai lea e whai e lau tāre le malu pui se tātou watunu. Ia, talusia awane i, ia se si avatua le siama se tātou malo umana iloa e le titi se tātou malo ia pe foi o le fa mai toa tau mavai atu nei pe o le mamai o le ai le a ia nai tangata ia fa pe foi ia mali li wai foi o nisio o fa na pele mes foi o nai tamama tina ile foi lava fa mai to le fo le me ki aka Alana mai fo na tau ata. Ona ole manga ia o etina sabo. Le ava vai to la ia tunu ia nei tunu nei o ia ile. Ia le mana ia le etina tato Samoa. Ia la na me fangal kadinga pe le ola sa fualo fiva pe ke fiva. E fuala kadinga. E makari fo fa mai fa pe se furu fa aso se furu fa aso ka ilo ale e mo o le mai o la lava tate ilo na me ai ka ke lo fa alia tua ia i pawal me o lo te fa tai mo ta lo faile por kalame o lo fa ia nei ia o nga lava me uma ia sa o ile sko inga o me afiki la langa aka mo vai aku le sa o si va ngai o pe se me Indonesia ke vai aku spray vinga pe spray vinga le fa ngai mo me ngamu spray ya le se me ya la spray le me ya vai fa ya tato ia o so tato o so me mo ia lo te loa e fina e te fatu la fa matalanga o le mena sa tato fa ia le misela ia o le vo tato mai me sa tato fa misela fa ia le media ia vai fa tunu uma lava laulangi e mana talia full fa o le awala te tauna fa va ai po feme mai fa ngamalanga a va pe se fa malanga lai mai e particular mai sainga po tangata sai o ia na ave whapitoa o tangata na e whailato po mera wo ne Australia le wo whai Australia an mera nana o ata le a tātou ia o ia tātou ia atu ne Australia e sao le ia lau sao noa na tole fo wan mena leo te turia ia longa vinga o le action na wale tātou sao le ia lau sao noa na ia e pe fo ela na sila fia o le na tau mo mo fa e atua o le solulu ia sa le mfai ona o walu mal to tele fo le mal la tunu ia ona wa o le to ava ai fo ma ila solua ai a solulu malang ia o le faila la utala to le fo ia ila na tangata fo ia o la uma la sa o mai ta fao e pe sa le tatawa na faia le anga yo inga sa fai nei el tatawa tunu e tele mea o le ela ititi le taimi e au mai e le tusi le
le latou tusi le ia e ale vai forma sa ta tauna o pe tangata o le ua o mai le tai ia e peila le fafita uli e ia nei tangata na o mai tafao ai umala le visa le aso tolu se fulu to le afo ia ALALEO esela ma au setalia ia ole a ova ngofo ai lai nei au setalia ona la taluai ole tolu aso le mana o mia ona o ALALEO nei tangata nei wana nofo nei fiti ia e tele la mea e le ole na o mai e tafafao a lea la wo i fiti tausu e ini fo mai se iwa ai aile o lala i la tau manatu a o vai pe i fiti e wane i o vai Australia o tūlanga la lea pe sa ta tauna wa ai mamao i ai mo mua le ofisa la i o fe malanga i a watu pea tangata i e tu ai a uia wai nga o ngofo FIAFIA i wia fo ina le fitau ia alana ona i tangata la ia wo kake i la le matau o i fo faatasi o faatasi o fa matala mai ai nei tangata le FIAFIA fakvai a ko akuloa to wo ala ia le va ile fionga palemia fa matala ia ma ave ia me sa to no nofo ai ile me ole i faltali malo i fiti e ko kongi mai el malo to tu penala ngale ko mai ko kafa va io le angolo wa mio ne ai na sa o le pena sa no o fionga tau salenga no al mele te tulia tu acting no ka ko ia le ai e saule pu le le ia le puipuia lo tunga fitia ia e te tauna fatai tai mai atu nu nei ia al mele o fai tatou o tatou fata mala tatou misela ia le la o totongi ili misela o sa tatou o so stepu do se fulu o le mei e stepu mua lua tolu fa te le fa pela se sen me la fai al mela te atai woso te lunga pe tala na ale pina tata no le poni no lakte e momoli atu le tala na le ina pe Samoa ia ole ora Samoa ia ole mela te atai oso to atato misi le tasi misi le lua oso al fa ia la woso tato le fa ia la manino mai mo mele ia e finale fo la mele pe mena sa no ia le watu na isi tangata na fiti no fo le tolu aso ono ne ya tu la fo no lo fa e pe fa pe tangata Samoa le se me ia in pe pa mai de man tangata ese ia meu lana ata o pese por kiki ne mea pe te oso ne mea oso no fa o kalanga le sko ai on mea le ke me palo ka le oso o mea la pipo fa penga le la mo tu un misela sa ka oso e no vai korwai ia la oso le mea al mele e su full faso e tu sa la bote la tu termina te lu Samoa e sia kia kwa ala manuia ko sa pe manguia ai mo su fa so fa lo pe mo wa le mai ya pa una va le maro people fa me peter to se fo le ona minute ona tale le itu la e fitu ia peselea mo le tu fo ia lo fa angal ma futa mai le maro le tunu se la vai la tu e sa fatalo fatu ia fo mai ia tatal no pel tato misela e mes fo ile na itala mai sa mo se tato atu no fa pele loto male anga pe ona ye pesele moto
To is fun male fami nuti o Natale o le itu lai fitu. Fatalo fatu fo ia tuilenga vui ma futa mai fa pea foi. Tufi fa mata ma futa mai melpone. Ia fa aftai fo ia lisa hakai tusi mai. Ia fa aftai tele lava le. Fa malo si au mai fo ipo kalame nei. Ia lau fionga tapa fasina ia o le fa mtalanga na ile pui nga le malo pui o le tato o tio tato malo fa pele fa mai. Ile fa mai. Le lei o te le whapea o te whaitio, au te ata whina le man, ngai o tato action, ia o mea whapene, ia e sawa le upu, ia e le lei a le puipuia, i leo le tonga whitia, ia ai whatatau whina le pui fuafua, ia munumuri tai e ma te tua, munumuri tai e ma te tua whina le, ona o le a whalavelave te le whemlanga inga le mamaru le tunu, ia le tau whai meila ia action, whai fuafua, ia le wate al taimi e whai le action na, ia le wa ma taimi nei, ia padu le whamai, ia te lea la whita no le whamai, te le o news ma nei o le whamai dea, whamai lea, inga noa, e fina le ngata si furu whaaso, o lo masaro mia le whamai, ona e mo lava le mai i le nuu le i saina lea, le nuu le saina lea Wuhan le mai le whamai lea, le makeki lea, whape mo meo o manu fasi, manu ia i ngata ma me whapena, pe ai lai whamai, mai le whase furu o le afianga lea, e se furu wha cases, e lea mai mea ia, e se mai la, ale whamai atasi, lea la wei, le masalo mia, masalo po ni mea wha, fina le wha, mea tau finga le sa wha pia mea tau pase pomu wha mai me whapena. Lai e iei le leplay o i saina i totona Amerika matunu te tele wha pia. O lo iei la mea e whapena, o la lau masalo mia fuina le, po wa liki mai se mea o mea ia, o le mena leo te nofo i mafau, ia, o le matua te lea la fianga wha mai, inga noa, e le sinta mai mea wha mai nei. Ia, o leo te watu, ia, tauna sui tato action, non wha mai pe e le alu na o se tautala atu sesi, pe lala amata naru le ea, e te lea wha mai ai, inga noa, ta ilo iaia o te wha mararua tu foi, te wha foi meila ata, o le pui ngā lava o saunga le mu, ia o le alta tau mea mawhai, a whai sau le ea, ia, tātau te māna waina umalava le ea, ia ona pau a foi o le tūlanga wo iai, ia pau awa mea, ia, o mea umai, e le tutupufua mea whaapea wha mei tala tu spa ia. A te manao al wha mai e aru ea lea, te manao e halu tangata lea o ngā, ia, whai mei se tala lo malanga, leo na maua pena, na i whale whamasino. Ia, sira fia fo ia lau fionga tapa au whaasina, ia waka watu wha nati atu fo ia ona o whanau fo i wa la vea fo le tu la fodo ato le fo ia na walu wai lea ia tau sa ili atu se lo ia mo tu fo i mau so wa fo ia nefu fia tatala mai tua pe fo nga loka i vo inga ia i oile ia te ola ia o te le ita me wa fai e lo e le tama se oso te le ita ke fia me la ka ola koa o te fia paula vale mea o tupu ia o ngā mea uma ia o ina ai mea matoe fotua ia ma matoe te mai ai foi a wal fa laka i mea ia fili a o fia ke e akul fit ia le ale o ngā mea uma pe akala kuoki ia no wala e lea telefoa o nofo i te tonu o leo ile falfamasino fa tali ile taimi te tala ai telefoa e fai la o tala i de taimi o tatala ai la le falfamasino e kusa o le lona lua se fulu mai le lisi kele o le lua se fulu au le potu no me la fa o lona lua se fulu mai la o le lisi tele e ia la se oke kama se uso e vala au mai ta mala uso e fai la o tala to le foa vala au mai o le kupulanga kale pe fale nga oi fala au fa sa inga le maluanga sau le ka mai kiki
o le tūlanga lava ngā kalepe whale. Ngoi, o le whala au whaasaina. E se o tawa ai se tangata ua matua to le afo. A o morianga lava nei. Na o whapele. Ai nei tupulanga. Po o nei ta maiti nei. Pe ngoingo ka me kinga i le ko moa ia pia kaulanga. A wai iai lau langona. Ana whaapeo ta tono nuu ia iai ta maiti nei. Ia po ngingu ufo ia e le mawhai ia wa ke lea o ka ke musa ka ngongu. Ka ke alofa ingu. Ia e le mawhai ni pule nga amatai to le fua pule nga whaali no ufa pena. Ka alofa i tupulanga. Pe i fōlinga mai o le sasisi tatou malo i le tūlanga lea. Wa ele ka kauonga ko akele ngi kanga ka whaapea tupulanga e whaapea. I te tonu lava pe au fuafua ile o ina lea o a o ai tatou mai le amatanga ina i tatou mātua to le afoa. O le tate wa ai male alofa i tūlanga. Ale mea lana u ata i telefua. E mo lia mai fo ila i tamaiti lea o le sfurfitu. Sfuru valu, e lana ista mai te sulu lima ma le sulu onu. Ia lala fai mai ia le tala e ave il mea iei ia le wha masinonga tamaiti. A o le sulu fitu a lea ma le sfuru ono, ma le sfuru fitu, sfuru valu, o le morianga lava lea o le kalepe fale tūlanga wha pēnā. Ai e se lai. E iei la sisi tamaiti tina se o porfo iai e la talata tua taulanga lona nuu. Na talo e kele ala molianga whaale tonu ngai molia isi na alo se tatou watunu. E sa fesilingia la e le tatou ele whamasino na so po alu atu malona matua. Ia o te e fōlinga mai pi wale fia mana o ele matua le tamaititi lea e fua ia Natali e talitali e le whamasino tūlanga whapena. Ai fo i wafiu ai mātua i ia to inga tamaiti whaalonga tā whaapea. Ia, na sawa i alea. Ia, ai mo lia mai ai maltoia, ina to le fua e to o mai to. Ala o fai tau to i tau sanga to ina pea ma le fitus for fao na tau sanga po le fitus o lima le fitu ono. Ai mo lia mai e umia ia le la lao al maru. Ile la lao al maru. O koe kolo ngai la ia le toi ina le whamasino al toi ina. E alo e sua sana lo ia awaula. O na la langa o te mosuke o sau whafo o alaku ua wala au se o te langa lele i sau le lo ia. A langa lengo o fia toi lunga fo ile le tau tala molo te. Ia o lala o fia sau fai toi ina. Fai i le whamasino po le lo e ao ngala o longa se ngase. Paku le ngei makua nge koe inga ko le fo makua singa o ma le hulu ai molia. Ua mau ai le lau ia le la la e ta o le la la o le la la mata. Ia ona le asa fo ina sa bala awai fo ia le whamasinonga o si tuangane fo ia tapulo. Telefo? A te tele o atu le tūlanga na. A se whai atua i le tūlanga lea le lango mana lea me lalau whaasua tūlanga lea. I le tupulanga le sfulfitu. Lango winga la le futa i ua onga. Po lalawe a onga a lewa maua i mea. Ia te itaia. O tūlanga le wai neia i e tūlanga lea. Tēnā whai ia te awa ia. O whaintanta ofi. Nanga wa afia o mai tangata. O levan tauna whainta ofi le me tuna Samoa. Ia lua. Te vai whai le hankele me mo le mativa. Fia mo stupe. O le mea lea le wau na e tupulanga la Haiti Samoa. O le ngai o le malwanga. O le ngai o le malwanga. Ai o ngai la wala whai pinge. Au ngai la whai pinge. E whawhiwhia langa ka ofi le ngai mea. O le afia mai tato watunu. Ko le au ngai a kua lau laiki, fia moskupe. Ia, ngā aku la walau sapalai, ku aku lau laiki ia, ia aku lau laiki ia. Wai le whaia sisi mea, whaia ia pia, wā melo iai, umalau whai pinge. Wā e anga ing whai pinge kua ingu. Wā alu whai iai, a o kene au ia ia pia morikupe, wai le morikupe kua ingu. Ia, e le se vai fofo. O le vai fofo
o le loko whaakasi o kangaka uma. Mai e rewa pia o ke whea ko fia mama, ko o ke lela au on lai, lai ko kongo o kampangi fingat ke kele a Samoa, lai ke lela au master lai ko kong, ia e whaafia lang kauwhi. Le whele upupinga le, ia a maua oe wa maua, ia langa lewa maua oe, ia an mea ngaka ke alo whai, ia wa a whaapea e fia mose kupe, ia an mea ngā kua koe, ia alu whakau melea, ia ngā lakua whakau, ia ka ke alo whala pea maua, ia musuro e kaur ki ngā marka mā wai loa, a kaur ka mā marka ki ngā mai maluanga, ia woloko aku fwoi, nā waru kam kiki ia, wow, ia, o le mele ngā leo kwhea, ar koe inga la lewa ka ua lala, ia, whapea au ia, aio ia e sisi lala, winga leo le kengi lea, o le lala maruanga, anga au la le koe inga lea, ke la koe whai ai, ia, e ke malama le mele, o le mele ma fuinga o kau sanga lunga fixu wha. Se o le mele no fia no whalto ina. Wa ko kele o alo failo el famasingo alo ngo o ka ma se fixu fa o mele le ke vai mai lo ma si le la ya failo ko ke lo ka filo marwanga ya ko ma ko marwanga o ma le ko ku o le me ke fa ko le se fia mama o le me on ma ka ngado o ke mo ko au fo le me ya me la le ia a fai e whanongolonga mai le au on. Ia fai fuafu. Fai fuafu e lai ki ke kameki ngai pusei ko mea. Ia ke awa ia, ke re loa wa fiusi pale mia e fai ia, ka loka ka ngaka. Ale lelei fo ia le whamasino. Masalo na isi tamaiti. Wa lewa nga loka i o ai le aindi lo ia e tatala i tua le o mai ai ngai tala i tua wai. Sai fude ko aka malama. E fai ele lo ia le whaato mo lo ia le pepa e tatala mai ai tua o e pea ia whapero le o tala whamsino whamsino la whapero le ataua le sa e Clark o whapero le tala whamsino e fia tatala o i tua whamsino ka mai kai o le tamalo o jani ale leo la pese leo se kengi e whapena e fia tatala o i tua o leo nga e fia tatala o i tua ia e karia kua ia inga i ka mai ki maa ia whapea mana ia pea whaana i a iawa e sila fia e whamasino wa le watele na ia inga ia ka mai ki tonu i le no foanga lea awa fai ai fo i le soani e tatala i tua ia mai ia inga e fai ia i tūlanga whapena ia ona o le aso fo ila na telefua sa tula ia i fo ia le talenga fo ia tapurua malele ia po king fai popo fo i pei ona la wilo ai ia whapea fo ia le to fa fo ia le mai fai oso pei fo i ona sila fia uma fo i le toi pose lilo le malo le atunu le tau fia i pea o le mai ia ma king fai popo mai a me le tau sanga tona i le vai taimi fo i ia tau fia i fo i leo o nei nā fo i tuangane po mar fo i o le atunu o ia ona o le tanga ala o le whaupunga la lea whao masalomia i le tau pule tangata vale ina ia le fionga le panemia se tātou mālo ia o lea la silfia uma ia o lo te ia talenga ia tāpuloa ia whapea fo ia le mai ia tau ia mko i se lau pasene lo ulango ina le anga e wale vanta tau mafuta fo ia le whapea ni winga o malele ia po tāpuloa fo ia ai ona o masalsalonga lava matua inga sese ia o le mea lau atu pūtal fo wala ngona lo tā lofa ia malele ia ona ele i te mawhai fo ilana tala i tua malele nā so ona la o le o tau mwhai pea ile ia mautu atu mea le loia lea ma loa lea tawalai lea whapea le wana i o ina o ia no na tau pule le sesea na tua inga ia wa o malele lana se ilunga lona e o ia e fia malama pe e se ame wale talia ailana talo sanga e fia ave ye va et fo ma wali ma so ele itau mafa
a wali ma fo ia so talu na avela na talu sanga fia va ai fo mai ia ale ele ia ve ai ai se fo mai ona la o ia e ia ona lona ma o ia e la ve ele ngase lea pe atau ma fa de eleni ia io e pe atau ma fa de eleni ia na se tulo fo fa fonga mai samo ona ngase lea ia te ola ia e sa o ia i tapulo i tulanga lea wa ia istanga tai ele tau same ile eleni wai ma wai le ma ile o tula iso o e alu tua fo se tulo fa fonga mai samo e fai la la utala mo mea o media fai tatala malele sa o fai ngola to tala sa tatau e kusala sta mai taimi ala no wa fo ile le waka ape kwa ya kikiro kulunga ile sawa le observer wa au mai na LENEI tama itala va pe o lena tal sanga ia malele ile lo ia o ia ile tau sami elen ai le fa matala uma le mafua anga tal sanga ai le fa matala fo i malele tali ato le maloi ave ia malele paulo fa le mai tu langa fa pena ai amai ana LENEI tama i mea ele anga ai pe amu ia male e se lo fa no ile ia itu a inga media fa pea ki le lopo la me sanga fai ai fai longa tangata fai mai fo i le fai longa tangata Samoa le mea le tula i mai oka e solo mua ia Samoa fai longa tangata me le wo wale au mai uma le sa onga ole fa matalanga da talo sanga ai malele ile fa masino ai ngi mai anga le nge ya eleng ya la sa malele ele ai eleng se malele se vai ane fa fonga mai ele atunu ia leo te mata tu ilo no tota mai tu langa ia te awaia o patu mai ole me ale mele te fasa oi le mele ole AVCC o fa matalanga pe mele nai o te fasa ai o mea ia pe o lengi mina te mea ave ole fai pui ia e mali e foi o patu mo ole fasalanga ma donia na le walu nei le tamusanga me le la tato va ai nei me le la tam fai lona o tautala tunanga le nanga lawa plead cutie ya le tawalai le la wa fina le wa plead cutie la tawalai ia wa la tatau le le o te lo le la fama onia nei ia le uso ya tapulo ia va pe foi le uso ya le mai ia a le tulanga la pe ole le melana ia le la tu no mal fam sinonga pole a se tali mai ia tali tonu wa ia o la la veta tia man me am ton na faila wa wo la veta la to esa uno wa malingi a talo i mata malingi ole mafaita o fio fitoton i lo ka ai ko ngei wa fusi mai nei lima ma savali foi le maima ai le ai ni anga sala e le mea la le e te ofo ai po fea e le Yesu le ma le atua le au le kapua i ngai ka ngaka o te loa tole afua e o le famasino wala ngona lava le alo fa famasino ia malele Paulo fa pe fo ile mai ia ai le se me mafai wa le o ai lungo pepa ne ia e masano ngalo ia o ele sa nganga pilato ni fa mai amai le pafano amai se o fafano ai la ma pilato la ma famasino o le mela fetri o le pressure mai tuatu o mela ia o meia lela tautale famsinonga lela tato tu matai i po lela se tala i le tulanga le nei wa le wa pli cutie ia le usole ia o se tala leila au tulanga fo ia i tala o se o faingo famatalanga e avilianga ai le uso ia kin fai popo ia o le kin fai popo o le tangata tu laua e leo se mea ola kin fai popo o le tangata pe fio tato o lea la wa tu lai mai ia faftai fo ia kin fai popo le sai wa o le mele le wa loka ngai fa pe kin fai popo o le mea le fa pe ia male mai onga kau pulpulenga ia le la wa admit le kamalea ia ka fa kari le famsingonga po le se kala mai a kongwe e ngalo a le mema ngai ai e wa anga kin fai popo sis kanga kawoki kulowa
Wan nanga lale ai loa male ma kama fai loa e posili loa. Wa lima so ele ai. Ia o le vai yai la ia no minga lawa ambai manga ia le tu mai lunga. Lawa ai e ki fai ko. Lima so o fatali tau sanga fia ave ia vai fo ma. Ia o mea o manga e ka kaunga mai loking fai popo i kua. Pea sau lor sunga ia malele ia pole ia tapuloa. Ia ave lole le mide fa akala ngole nei ia le mea sa kupu ia ke. Ia a o kulanga ke minge. Le au mai ala le observa i lunga le lima aso o kalo sanga ele kali mai ave malele fa mai. Ia mai anga ngei e lengi po ua. Vai ane fa fonga mai ele atunu. Ia o mea finga o le fui e fa se ha e fui kai ka malo anga no. O le lea mai o karasau. O le fui fa se ha e fui ka ko kai kai. O le ave se o kara. Ia ele se mai ngei le mai nga. Wa le vanga mai. Ale me sili wa nga fo ilo wo Samoa. Wa sa we mar karasao. A war fa fong anga o ka ko POLOKALAME wa o ka ko POLOKALAME. Le fa fong mai karasao. A vai la nga fa sa mai Samoa. Ia le wa sa wa makala o le wa e mite ya ki fai popoi o. Ma va ai le uso ya malele. Wa va ai ku langa ye. Wa malingi o le maka. Ia ele o se kulo. Ia a va ku isi a pangka kulo mele loko ka langa ku le mo ka fa. E ngā kongua. Ia a baku ngai ngai uso. Ia ksu kau fa pea. Ele ki foi Australia. O ia ele ai masino tau fia ata to le fo ele am tau. Ele ai lava masino kau fia ak. O afo ila langa le wa ai ai o mata o langona ina le fa no no. Le sa o lotonga sa o loto ai tangata. Fa kali pea o la tau fa masino ngai tu sai matula mare. Ai kakala i kua wala nga lai loa le ise anga sala tangata ne a. Ale ngei es free tangata sala tau fasi o tia tangata. Ale ngei e loka ngei ka ngaka ele fatino ina se solitu la fon. Ai mai se lavan mele wa yeile. A fa yo mena lana ave mta upu o le fam sino. Ele ma fainta to fea tu ele se solitu la fono ia mea. E ave mo mo lu ma fam sino. Ona mai ela ia le fila wa moria ia tawala ia wa sa tele fe atala sa fai le uso ia le wai wana sau le uso tautino ia le moria ona uso la ia ele ma faina fa se tala to le fo e tulanga le ona lele me el tat le to telefone mai le sianga sala kin fai popo ma le mai ia tia wa ia laute lo ele sianga sala ele ma fai ngano no fa pe atu ele sianga sala langa le avele le famsinonga le mtaupu le ala tfata tali le fulfitu fto fai ele so famtalanga le sufitu ole so sufitu la ele famasinonga fai la sufitu ole sona le woto to mataulia fo io lai sa tal sanga le fionga ile loia e tatala itua iana tamase i fatalia i famasinonga ole talo sanga lavalana ole tuli nei mai laval amatanga ia o mawale mea ia tu umi awale vana umantal sanga silo ia ave tua e fatali ai pe ia tangata uma ia ai ola so sufi tulana la voto tu atu ia ile le tal sanga na le fai ungol tal sanga na ai o te tonwa ia nuinga pe o to le sufi tuna ia le woto wa le fo walo ka kulo male ali ia na ia le wota tino ia o ia tau pulpule ia ap te tonu ala o tulo la sufi tu wata tala mai lo tua ia le taleng fo ia le ma ia fa pena fo tapulo ia nau fano longo le tau tinonga tamale o tawalai o le mosana moe te lo fo to te lo tangata ele moni la to moe le case le mai lo fa tu le tua la ve so i fucking fai popo la so i fu le tua tu pelo mal fam sinonga po le ala vale umi tato on sa yo la tato le malie nei la tato no sa ya cha wa ya fai lo fai i le uso ya kin fai popo o se woma mai ya cha ai fai lo fa lo halo tato tu la fono un sai a umala su fitu le ona mawai le se atuanga a o le tulanga mafuaina ata ona o le mai ngase ale a fingali ngano lo yai o sunga enu o le faitala pepelo o le ngase ana lala na ata mau amu atu wa tatela tu foi e tele o meta te vai atu ia tatino fa mafo fa la mana le atu no la al me wa la tu ne e va ai ia vai la to tele tangata ia ki nga fingo tala pe wa fia fa kupu wa se misa e wa pi ko ai luma
le au fai kala ia le fai mai nei tala. Ia, o mida tātou Samoa. O lea wa tupu e le whaatele lava nanga lawa su e tupe tātou le mea. A le whamatala mea moni, wana whamatala mea moni. Wa le wana umar ki o maruanga, ki o ngei mea waku hai, e mai le midi. A whaalawe na mida tātou. Ia, ona lava e o le nganga whingale, ia, awa maua oe, ia, paua perlaka. Le ana te whai atu e whina le mo i le fia ata o leo te ata mo fia. Awa le fia ata, e vai malia lo whina ngata. O le lasu fitu. E tupu mai va venga le melea. O lea wa whai level tu la fono, wa alu lava, wa fi wifi. La so i fuaking whai popo. O le tele i o tala na tua ia lea uso. Tele i o mautala. Ia, ia la so tala e whai ai. Pa wan me le whatel tali au. Ia, te whatel tali au ia le. Ia le TAIMI. Ia, le ala wa maua ia tama le tawalai. Ia, wa ke e wanga nganga. Ke e wasau whailanga video. Ia, ka whaakari po ailis ka ngaka lea sau whailanga video. E mena lea, malia lau loko. Ong sa. Ong sa i awa ke le la i kai onga sau le ele maria mai au. Le so mea whai o leke kam whai whaakam town. Ia, au ki kau leanga runga ka poka. Se furu mare fa minute ua te ai nei le itu la fitu ia fa malulu at fo ilo fionga tapa sina ile ai. Ia, kasi e fo ia. O ta leanga o langona lava o le fa noa noa. O kako malo fa vai le atua to le fo. Kusara pe o tu langa na le te tau fai to. Po fe ele atua le e pisa ainge. A o mea wa ka ke vai ai o makwale o le finga ngalo lava le o kamalo ile la. Pisa le O le malo tātou a wheatu. Oina whaia oe. O lo tua. Wo o maso i oina whaia oe o le atua. Oina whaia oe. A whaia aku. Sawi ke pelo. Kau koa mai. Kau koa le kua mai. O ke kau koa i lo kua. O le menga rawi tātou. Wo tātou tautou i tua. Wo tātou le tua tautou i le tua. O le tua whanua noa. Ata mai. Pesele mo le atua i fwoi alo whaanga. Mafuta mai. Ia. Tato pokalame masani, tato whelo inga mal tato titi sea, ia whapea foi ia le tato whelo inga foi mal tato kofa moi whatesi mal tolu, le fionga le li pule ia atanoa Crichton. Ia tato weva ia le se io natale tu la iva, ia whamawai foi ilo le tato maftanga, pese le ama o tau Samoa.
Toi sfulmale wa sfulmale va minute wa te ai nei le tu lai fitu to fa fonga mai si fonga matango fi ia ole ola toi fuata ina ia pona uso fo imtu ngane tamama tina ia oe o sa tau fia fo i tato ta fa ingata ina fo i vai tau so i fuanga talu ai ole o tato POLOKALAME masani ma le titisa tato company ma losi ale titisa le fetalenga i le fonga mua le vai maunga to fa multalo le fetalenga ia tunai matia ia po lau to fa fo i le foto Samoa al fetalenga fo ia va elua talenga i le ava mua lau to fa fiu ai ole au tau matau fo i le pulenga telefoni al titisa wa lava al fa lau loa ino le tato company Australia me se fo i o atunu e mamao fatalo fatua i le anganga faaloalo lenei tulao le AFIAFI multalo ma lo le soifua manuia ma lo le tauatai ma lo fo'i le ono sai taltonu wa level po ia te otouina ia aolo e mafuta mai pea mai on sai ia awal tatou POLOKALAME masani ma lo soifua manuia multalo. Minute, luas fulu minute ua te ai nei le tu lai fitu. Ia talua i o lo tau wha le tonu mai pea ia. Mo le silafio Samoa ia a whai e lo manino mai ia lau wha mai tato le tio. Ia e mana ia lava le tupi ACR e te fio ia inonga ina ia MAIMOA ma e mata mai ai o mātou i nei sini Australia ua matuati munga lava. Sa tau mawhai mai lava fo i te leo mga ala e fia o mai e nei le tatou ofisa whaasala lau. Ia ai le mwhai wa tau punia umal te leo ala. Ia e whaatai o leo maua lava le awa noe. Tau nuu mai ai fo i ia o mai fo i ia o lea la o tatou mafu tatou ai rungo pia mga lunga lo le ea pe ona masani ai. Whai o wha le tono mai la YouTube channel. Ia ona fiua ele lunga le tupi ACR e te matamata mai ai mai whaafonga mai. Whaafeiloa i atu le tato company ma losia le titisa. Talenga le fonga mua le vai maunga tō whaamultalo. Talenga i atu nai matia. Po lau tō whaafo i foto Samoa. Alfe talenga fo i awa e lua. Talenga le ava mua lau tō whaafiu. I au le autam tau o tato POLOKALAME o titisa. Tato telefonia titisa. Ia walfa ala wiloina o tato company au setalia. Ia mese o atunu e mamao lo o atu iaile au nanga tato POLOKALAME nei. Ma loso i fua manuia multalo. Ia ma loso i fua manuia i lau sunga ai o inu po lau fionga i tau sala. Ia patalo po i lau fionga i ato le foa. Pa i lava i lengi tau lang. Ia ma lo le tau atai ma lo le folau. Mana tu lava ia o le nei TAIMI la matu le toi papaoina. Ia pai ai. Pai o sa pai ngā le tu no e lofa le tatu TAIMI nunu atu ia patini o tau sala. Ia e veni nei TAIMI tino leo pai ma sui o pulenga ma tatu kompania le titi sao. Ma tau te whatalo fatu fo i le. Tapo inga mau. Pai o tatu tunu. A mata mai lava i le. Ia e le au pai ngā luenga stofi le tua. Ia o lo tala pa uto so se fata pitu langa. Ia a wari tau suini o le ipu vai o nola. E so fata pitu langa ma lol so i fumanuia pai o so tatu tunu. Ia pa ia lava e on tulang paru pia masani aingo tupu aingo ia aingo nofo aingo papa pa ia lava lei ainga mo la tu tama fo i mo la tu ainga e songa pule matu mo ai tu au ma la tu ainga le tai ma le va fo ti pa pe ko tato mo tu sai ia so ma le fanua po mai tulang sa o le msale o mo ai tu au ma la tu ma le lau ni sai lua pa pe ko tato mo sa ia ti o lava lei pa tui ya awa to lava le tama no tele o manatu ya o leo mau le nei lao pa ia o to sam fainga ia le VIVIIGA fo i le tua to no lo mau lunga pele lofa malo na ngale nei ia leo tatu silfai vai lu pe maua ia ai lo vai lu sa mana fa lo to le fo ma ai inu Ma rore fetalai i le uftalenga mutalo te loa leo whaafonga atu le tunu e peo na e whaapai whaalo mai foi ia le foi wo mo na whaatalo whaatu rie alo ia le
sunga ia inu ia po le fionga fo tau sala e fai masui o le lau whaafonga ia whaafilwa e toi fo ia lau ftalenga o te manatu ia o lewa se tato taimi ia le asime o ta pena tato pokalame tate le ia o i le tulanga masan ia e talia mal fia i lau ftalenga multalo Whaatai, ia o le tulanga le iai e molsi fia tato tunu ia e sea falling out down fa yung o le neva yaso. O le mele ia nei e o telo teimi ia o tai au ai tele ti munga. Ia tau langona fo ia le fo le ia le nga fo le lo telo lo fo inga ruenga. Ia mau pen fa pe le sale o tato iai awa o le ti munga le iai to le forma e mu ia wa fa ia sina tele. Ia ma tawa waina faina ia le tele o nisi o vaenga ia o ai mesia patinonga o fe au mutute ia pa wal me lo fai ia o le fo e matau ia mesia o nisi sa ia i fa ponga fa un vai aso ia le tato tele fa tau pa tau polo fo mar finangalo le tua ia mesia le vala pa ia le tua ia wa po le ase tele leo se ta penanga ia le fo sa ia le mali o matu ai ngela sulu ia ele leia o le na mai ia ai fanto ato ia timunga awa o matau mai isi fala velave sa fe ngai manisi a inga fai umor vai aso ia ele se mele leio le ta pena ia o tatu tonga o me o fala velave ia wa o manol timu ia pe o tulanga le sa matawina o le fanga solonga ia o neva aso sa fai mo malanga tu le vanga le i o ile fanga i o le fanga le sa ai au matau atu le ne o foi le afiafi o malanga tu nei ni se foi tara no anga ainga ia esele ma na yo le ola la usio fato anga pela o vai anga le to la foa ia yo e fiafia o fai fato anga yo le o mo se swa timu ile ia o vai ala ilungo le awala ia wa fai o le tau o fi o vai anga yo voka te ro va mo manga ia o to anga talo ia o te vai tu foi matua fia la foi nga luenga ia mesia nisi ia o lo ngafa matuti ia i fanga sona tuale i nga ia tu le fanga o lisi vai nga to refoa o tu langa pa le tonu tato el tisi pe o tu langa le na o el te me ki ela ka masini ia pe ki fo la ta isa il fale e pe o ta auxilia ta itale le ki on ta pele ama esel palaka ona o le maloti le ai ia te lo elo po male a to fo yo le nai mau ai o pamtaranga ia o fai asina vai o tato pawa ia mafia ia te lo meto tino ia o nei le fiafi o le fato ata o fa o la fo ia o te vai ngale i le vao o songia nga i mulino ele fu la sa tele na fia el mato ofisa ia o me moni ia wa ia generator so ia i fale tele ia walu fo ilunga wa terminator le forma inu walu lunga tau ole o kiso oi sorry ele masina walu lunga tau o kiso walu lanu tau pensik ia matua la wa ia fa nga generators a per power ia tele wa tele ne alu kiso no winga la fa ye ono tu la pe lima tu la ole alu generator ia o te loa wa e alu fo ile kiso ia wa fa yasin tauta pe ole tasina vai nga lo pangatia ia ai ele fa ngo fo nga luenga si ia le mtanga luenga au te loa wa atono wa fa po yo mano fangale le fa mo wa tala le na mai ia ono fa tili pe ia wa le mafai ai misa ta to yu po ia pe o si le lo talu sa vai ki ela ta masini e mo ti no ai ama pa ora sa va e lopo na tele le pau sa pali e so ai no ya ko ange ya piu fa le la pre pau fa le la pre pau ya to e pau la nga ngai vai ngai ai le la pangati ai ata to orisi vai no le on mala va le fo le ai ya fo i fakali ya ma to fo le ma va le na le ma sa ni malanga ai ta to me se fa ponga le tunu le ma sa ni malanga ai tuila ia o le vanga na ia wa te usu ai tai au le e momoli la fa na wa onga ile ya onga na i vai lele samo fai ia singa na ma tu usu ina ia o le ini va lele wa pe wa so ia ba tu lo vale fa pe ta
voi valele le la o te mila e ai se valele au ina le wa pasi ai ta vale o test drive ai ta vale pas ia wa mana ia vo la vai o tou ia o malanga mai e fia o ma fia mo se le sene ave ta vale ia ma ko fo ia so ia o malolo ki e maleo ia u ia ngai ke ni sa LTA to le fo mai no ia waso sa fai ho ile ngai leo sa ia nga mai ke mi o ia ave loia ta vale ia e ka milo ai ia pia ka milo ia pia ia nga o ko fa pe mai ia ta ia nga o pasi la wa ta vale ai e tila nga sa ka ia absidi mai ia ngai ko inga nga ma tu fa mai va absidi me leo po le me su e la su e nga ka ngore fa pa la ni la su e ia o nga mai inga nga ko nga ai ko ngai ko inga e o fa pa so kama ye le kausu e o mo ki ngo pasi da ka o le la pa le ai la se me pa pe nga to le forma nu o le ai ele awala fo le an mo ma le o ngala le wa e nga fo just ai miss ya pasi ye o pe wa pa ave pa mo ia o le mea ne ke le nga la ve ka o ia pasi se ma afia ai miss ya pasi o nga i lungo o mangwa ma e nga vo ye mo lungo o le tono tau o le fale tono tau pela o ila il mai vale o le la wa makwa teste le nga o le fola ngo va ai kala kwanga o la wa pa sika ma va ngo le o winga afia ave vo le o la pasi pela le wo te sa o lunga ma vale ya pela ka singa va ngo le fola wa mo ton o ina uma ona le stara i fo le o la ta vale ia pela au le maua le mele sa mo o vai kele to le forma e no vai pi e file test nga i lisi pico ia le ke dese me test ile tava de ia lo winga ka mino ko nga ki kilometer nga ka i luma ia emo mo le ia nga to fa ia wa ta lo va ku no ke pale mo pas ale mera le o ia in to le forma e si o fa mo di le lo o ma Samoa ia le pasi o lo ka vale ia no ma ku ale lo po le ka ngai fai ia wal malai vale ia ma ku mai mo uma Samoa le pa le kongo ka o ki o lo ka vale ia ma mai si va ia o le ala mo mai pangari o le to ave le vai ke le ala wa sa wo mai LTA po la nga vo le pulenga o awala ma la te le va ia o ka kona le ia marvanga muri o ka ko coronavirus ia o nga na vai le ai mo tau mo fai ia nga ia awa nge yo mai ia na fo nga ia nei tamiti wa mo mai i o ai pi o le a ka mo mai Australia New Zealand le fo wa ko aifit ia wa yai o wa ka fia ngi le va fo le alu lalo e alu o kuila o wa fai na to alu se va le lalo ia la fo portu kuila ia nge te o fa ni konga ko coronavirus ia ole ka si ia awane o mai ia prefen ka ko sa o mai lisi vai ke ia fa ye sul fas ia le lopo le awo yesis ia le yo o te me ia fi ka to ma nga fa lo to fo mai lu ma lo lava fa tai lava mo na tala fo mai Samoa mo talo pa wa me ia yo tato pasinga ta vale ia lewa aveta ta vale me pasi va lele tato ele al watu tato ste putasi anu le lua tonu e al sa tato tasi se furu e lewa tato e pasi i paulo le atunu e wa pasi la to ta vale me feo ai va lele ia o te loa o na lava ele le ia tamo fainga le ia wa to paso tato malo e fai nei a wala fala tua ia le me tasi o tulanga le ita to tai pe ia mo flu a watu vo ia fala au flu ne tau sanga ia le tau sanga vo le ko nga falo au ni kau sanga e se foi fala au sui foi flu ia tulanga le ia tarosia ia man vi ari na fainga wa o le fainga la na o me nei mo talo le fa pe tati fai tio e tati ata wingo le maro people ia o mania fole le na awala ia tarusia ia sa o ido
wa uma wa mele sa mato mai tau atu atala tu Samoa wa tale lopo fele leo au fele RTA wa tu sa uma ia le la wa ta wale le varis le atato ia o me o a fo mai le tato fo mai fata tai po fa mai mo ia le vai tato varis o le malavale le multalo ia whaktai ia tautala foi mai whaititi ia karu si ia o iengi fo mai ia o le ngā wa iai a pawale vaenga le iai ia le ape o tau mo whai ia e mise la tau ia malanga mai seina pio la ua ia malanga mai seina o le ngā wa ave kraiti ia ai karu si ia ngai kei wa kako walo le vaa le sau seinga ai le lo wa ki e mai ia seisi mai tu walu ia pe ki e mai seisi undea nga malanga i seisi vaenga ngai e tu mo le ngai vaenga ele i ai au ke lo ana wa ngar misela pio la ngar misela le to le forma e mo pe wa fangu mai ata to e awangi vai mo la lo seisi mena wa ele leila le misela kau yaile e kau iai sina se vanga foi fari ia wa le ma sanga malanga mai ia auskaria le au mai fari e malanga mai ko mai fa o lai o mai ko mai o lai se me ku iai ia ai o mala coronavirus ia kau kala mai ngai pa lo to le ko mai no ele se fari ia lai foi ma ia as fari maliu ele ma via o ma o le lo ele se fo ele se fo ia pe o le vaenga le nga ia karu si o ka kano ale ia aua nei ia fia le o tatu tunu ia i kulanga ia maranga whalo pe o nei Australia le wo mua malai le na mua malai le awala le a fa pe e fa ola le siama le a se i su ese se kiwa ia le te loa foi talo sielo foi pe to e mua ama tu Australia i le mea le a te minei ia le mo se kiwa ia aloa ia le hope te loa lava le te mamau ia sa we lo se tala fia vo mo le ia talo sia ia mo le nei ia baila ia le te tai mo tatou Samoa se sile nei ia fulu lenga ia au te talitonu ia le sa ma fa soa nei male sunga ia enu o ia sa la tu ia sa fa matala mai foi ia ango tatou fo mai nai le port ia sa matua fina le tala vivi'i mai le fionga tau sala ia tau le malu pui ia au lo tau ata pe tau over eta la kau aka pe la feeling le unga le pe unga le over fo le kapenga o ka ko ia o kapenga le sa ka un fight misela le vo so nunga le me maulunga ne ale i longa nga ka fi ma ko ni Australia ni ka mai fa ngo fo lalo ia kasi mena ngo ni Australia e ke ma vinga le fa pikoa e lo le ia kwa le ke manga o lai ka felo isu kuro fa funga ale tunu ia au e longa e wedding ke ma fa penga ka ko ke lo la mena nga le advance ma ko ngi e ke de ki nga fu ai o ko ding e lo wa kwa le ke man le fa le kongo o e ke e wa la kwa ku ka pa sala ve o sa se shaki o ia ai idea fa kaya mesilia o le karvivi i mertau sala o lo ke aka fa pesori o le ku ka ko kwa poco et ia le kaya o vas fu fa aso ia o le ka o fia ke lo ngai malanga i fiki ngai ka ngaka i fiki aku ngo fo fiki se i a kor waso o mo le pepa mai ia o tu ame ia ai te manatu ia faftaya mo tatala pawana me ia fa marulu to fo wa fa setala i tato fo mai ia o ta ata fo ia wa pasi TAIMI ta un et fa penga le ta wa to la fo pe yo le mena le wo ia wa le fo panga solo i siva ia pe wa le na wa pe mo tino uma wa le no lo tai ia awangi ko kupu si bea wa sa le sa wa ngai ka ko ki fa alo foi ia ilo sol ko malo loi ia ai ele ano le tala o kulanga na le sa ia pisa vai mawala ko le tulanga ia fia ia ape wa o le kulanga wa nga fia lota to wa tele ia fa le ko ia e ko tani fobi ia o le va o ngedi pela le mela nga le sa le wo ia o ke lo ke me nge ia o ma kwa tutua aia
ia ele foi le nga mako kalo ke tatu tunu Australia ia awangi ke wai malanga mai ai se a fiele le flu lunga le o le vale ia malilia pakwa ko filo ai man ko ai nga ya pa tau pa sa mo no filo e so mo ia ai fa le ma ia ai kalkala mo mai le telefon are wo sa mo ia ke lo se uma le ia na fa ia sia ke fa to pa wala le me ka ke lo fa o ngai ki nga o ngai ka mama ngai ki nga fu le wale ma mo sia ma kanga ia ro mo ka mo mai sa mo ia ba di lo fina ngalo ia si ngai fa le mai se mai sia ia fa kwa mo filo ia ma na fa lo to ro Elelei awale kauriru i kako i ngi Australia. Wai a mawalo ngi Australia fofo. E fiu e kangi ele va kwal fala a. Le ai ol mesili fa aftai nei tunu ia ole a foi malanga man mamalo shota to tunu no fa pena lava ona e o ia tu langa fa pena o ia TAIMI nei. Fa pe fa longa langu pe ya da te fa ia tu lava le fea lava o tunu te tele nei ia tunu lava o lo ia to fa mal fa tanga fa tai foi ya Samoa ia ele le lava i tato tala tau sua foi ia langa ia wani Moses yo tato tunu wa a mo ro stanga tato tasi ia wa na tai tonu lo la ia te tonu mo tasi ia multiply lo tasi na i una mo e fu te le fa lo ina me sa tu tato misela malo lava le nei fo mai mal tato tunu ia e mo ilava e ulama pe tau fadili ia au tulanga mo tinoa ia tau fia le o tupe me to e maua ma pisinisi me fainto e maua ia le ola ma le le fainto e maua fa tai factor to tato pokalame i le tato official so fo marina me se ia nai ali imta mai tai fo mai lo nga fa tia mal puprio le ni fa mai ia o le tulanga na final a tulanga timu ia te leo leo pa anga tusa la tato a mutalo mal timu to titi ale o tato pokalame nei wa umamanga ala mato te mai nei le ofisa fasa lau ia o lo ia i lava le mori e mol woni finga le to e foi de fale o le fa le mga ala ma tamo fai mai ai ma le fiona tau sala ia o le ise leo to e foi de fale e mai e o sa lo pokalame ia le mele we nei ia le la o ne pokalame le lo pe fa fiona o le fale o te lo vai a to Australia le fa tu se le timo Samoa Australia a to le vai aso multalo e timo le skeke nge o singi e lo vai a ko le me ia se mele ka ke lo ele ke le o le ele e kava ia tama fa foi lai timo ngo Samoa e tim Samoa se sa fa lo ku lo vai se lo ngala wa pa mai le me finga le o vai singango le vai le singango le sa mai tua to lo la ia le o pe wa a faina tato au nei e se timo e tasel timo o matua timo nga mato nei mutalo nana to vai nevo o mambu lava yaso ia lava mai la atu foi ya lolo neva yaso ia so ia ele hase se o mali le lava le ya le fofoina ia fa taya mo tato tala te lo ali sisi tala mana ai fam tala mai ala taulo tapo kalame mutalo dai ngal tau vai ngale ia i wata tu tala no timo nga ia pe o le wala papa le mali o lio o le ngama tala no mai sisu ia le LTA po le vai ngale vai ia ta tu wala ia o le na o ma o le na lo ile site visit po le su singale kapineta ma le malo ia o le tulanga le na e fu ia o le ia pa mo tau no ia juni julai ia o mai ia la wala papa le mali o lio mantua fo ia e malanga i sawa i le tutane. Tito lea e anga i manas. Ia, le alo nau tai mei te sau le te fia o mai salong. Ai a paro le vai le mari o lio. Ia o tau tapunia umai an te lo vaenga. La tasila na vaenga tau sia ia tatu a wala papa le na. Le la wa tala no mai. Ia mo le fai ungo le o tau sanga. O le mo le palota to le hoa. O le wa mata nga iwa amakan kau kana ngoa I fono nu fono nu wa amakan kau tantale no ai ia poing suta wa wa pe ala o sanga nge ia pisao ngai fai pu ia wa ma fai pu vo ile ala asa kau vai ia por me ia fa kwa pisao vo iwa la ta palo ia sa no kwa ia ai ma ku kile fam sino atu ai pawa ia ole tu mulava lo o ko ia
ia o le multi fia e tātou tunu o le sunga le fionga patu tia vaso e pa kwa mai ko fongo le son fua le ngaki aku nei ale ala wo yel pina ngalo pamsin si era ka vale pa loka le aso ngai le da fo i su ale mo vai mau ia vale o mota va yala le lo yai le pai pure ale na ta ia o le ala wa saungi le sunga pamsin si ia patu tia vaso e alu paroka ia se kasi leo o yo sui ia wa makanga failo maka ngua fo i le fanga i fa mo le sai ai ia le fo wa ali manino le ele sunga ya fui fo le pai aso fo so o le suinga foi le sa pule le a fo le i o le tako a university pa pa ngala ia ela o kasinga tanga le fo taunge alu palota la le tua i fanga ia pia le wa makanka ulo mai ia to ko a foi fai ia ai ko paula sui e fatalia ia o paloka ia o la ufionga to le forma ai o ko pouga o su tawai ia maranga palo masala tele mauale le fa e pe tor POLOKALAME taluai le na fofonga lo ia te foi le fa fonga tato au fa fonga tato POLOKALAME o au te tamo e le duas vono le dua ono ia nga o le finale le vale duas furune dua tasi dua todo fa au te tamo e le tausanga na levo umana ta pena to ala tamo e tausanga na ile mato no man mato itu malo ia o la na tango tau ia mafai na o latu va terminei el fingata ia na atu nga kai ma ko i Samoa fingata o nga wa mauku ma ko ngi Australia le lei mame o mange fosnia ku o ba ko fai ku vai ia le mane nga FIAFIA me nga lo fai ya Samoa ia o le ala uma fo lo ia karusia ia lo fale to yo o to le ola o levo manatu o te tamo ile luas fumaleono ia te loa lava a finale o le malanga e tapenga mamau ia e taunu le malanga fa finale te ia oso el palota ia e oso na le tau valea ia le te manatu i le TAIMI ia o e lava la tau vane wa tatu i lofa ine ia matolia la le suile wa tau tatu suile mai o le fanga ia o le pule le ministele so isa tele ia le pisa le na fa pe le na fa langi o le tapa au o le university po la fa langi sa avia o suide o le suide na wa te fa in sau no ia le sunga ku le ai wa le ana talia le se me pona ia se le fo ia le fionga le tapa au o le university ai pe wo fa tanto i fo ia ngalu e fa tasi mai la tou sa tua ia le ala mama ia no nei tanga la foi le o talia e tau va ele palota pa wal va ngale na sa uno ai foi le mo suie e alu ai le ta pena le leito le fo pena e sa uno ia nga mo no palota foi le nga fai nga kupu si painga o ma voi le wala o matswa fa ia fa ora ia la fai ma ia la fai ia o palota la fai palota le tas ia eu non ainga ele palota ia te ia na o ia lava malanga palota e o era komiki de palota eu no ele palota o ia palota ia te loa le tulanga le na facility tulanga le langa me lava le nei tupu o mana mia lava ni tangata ambio tonu te tonu le tato whanga malo. Le ala na fia. So sesi lava le mo e tato whasalonga mea sa tutupu. Ia o la lava i limo le tu malo i le tofi. Ia pela na lana whai atu whamtalanga o na sa telefoni mea sa mai i ia vai temi. Ia i le sui lea. Le ua wha malo lo. Ia o de tali tonu ana wha pele wha malo lo. Lunga sao. E nanga lo wha malo lo. Ia o le tulanga la lea leo te manawhi pālota. Ia e sao le lei pauale ia le nganga ia tia. Ia talusia ia sava valitanga tai tu la fono le malomu talo. O talusia foi lewa latu nei to ina te vasu ia po le famsun sili foi sai ai. Ia atonu e latu to ina lea. Ia atonu e maua se pālota sao wal melene e fiwa fai tu la fono.
ia e tu pe tangata e te fai atu mo talo tau se atu nu o le mamalu tu la fono ala matua soli tu la fono tangata ia ai to no fala to fa mangalo na to tu la fono ia ai ona fa pe o Samoa le ava fata tau na ia se tu la fono le malo mo talo ave esele upulea ava fata ai tau ele se ava fata Fai lo poca. Ave ese le ava fata. Tu vai no le fata. Ave ese le ava vol mena le tele na fa mangalo ai tele o sui pa na malo mal palota. Ia ala lava soli tu la fono. Ia taru sia ia ne fenga palota oni ese me tupu mai. Ia me se foi nei tangata o mafofau i le tofi tele le tupe mauai le foi la tele le tupe alvai ia le la tau ta POLOKALAME na le vo okay me tau sala le to fa la ve ngi kau sala le fai kala sa le faina le fa ku ka ia le ia ta tu ia fa mtal tala me ia po en swing o ta to teira mutalo ma le fa lo tel ka ke le se ka ko tiro ka ko promotion na vale back to school le vo mo mai ka ko talk ia o tulanga le ai man fu foi top up le dos futala ia e mai na ia Australia ia ona tato telefoni ti sao nei ia on final tato sei ne manumaro lima se na utala Australia le la o mo tato so le o ti tira to New Zealand ia le foi manumaro mai Samoa au tato Australia ia o te fama lu watu to le forma ia ke loa langa o isu the state of emergency ia ke loa lo longa nga ia o se ai foi ia manu tato o le la o se tu tato so mai tonga so mai ka leket ia le la o mang malo de lima se na tala Australia ia pela le nga ka ko promotion or back to school promotion maranga fa lo ia faafetaia me sili le o malo na iuso mai tonga ia tatou masala matou leva iaso ia leva tase atu loi tateina ma tulaga ia o le kako teina lava lo tu mau lava te masa le vanga na masa ile plan le sai ai pau le vanga na le na to fa mana ta tu mo le vanga le mai ti sa o le app le na lungo telefoni e mo fai ona e tango download pe tango hoi le tu lunga lo telefoni o le nai tele ai vaenga e faina sign up by social plan e fa nga ingo tatu teka le credit mai si vaenga ta ua e uman fa nga vaenga na o le ia mato fala u loro fa solo pe ia o le shake it and win o le winga tu lu siva ia ona malo le e la te me o mia e fa luaina la ukeda e te me o mia tu ia e foi te fa mai ia minute mo fu ai vile to ai mato nei na ia fa pena fo ia vanga le play go le u fanga so de super subli mata to te o TV al play go na le apple na e foi po manu malo no tato plan ia e mata ai la kapi ia il te o mai foi le lo ia tato ia manisio ta longa e foi na MAIMOA ai o risi vai na ua to the form of Silvia o le wo ye le app for EPC le app for EPC nei lunga it's tong ye cash power le fo la un fayo na pa nga ele tato titi sao e fo ye le star ai no mera le a telefoni le titi sao sa money e mo fayo to tong ye cash power tong ye cash power wai e pe lo la power to lu va viao ia ese fa ni tal to tulio o vai tele ia ai mese ta to fuie mau ma no fanga ie fa ta o kaspa ia le lo fa pa ngo fie le titi sao ava nga uma ta to teira la tu mau ma la nga fa lo ia le se ta te psili le le IPC le voi lunga sa mana tu sa ngalo ana psilo tiae le mele le sola peno pe le pawale la tu le lale pe yo na ta tauna sui ai le tiso le fa mai botang tatel ai le se ta pamtala tu le vayaso le sa war mo fai lo su ngai sola pen ya na la tu le lua afe ma le lua onu e mori atu sola pen sa ya ta o tu ta GPS
TPS o lo whanga solo pēr tūlanga māsani tō le poa. O le vaenga lawa le nā lo tū le tangata. E wala sa i le mātua o ngā sa whai wai asan te atu nei. Ia, pe o le tātou TPS. O si le fia tō le poa, TPS le whangai tātou. O le fo i la mo tala noa mai fit. Mai si atu no. O le TPS le lo whangai ina le te le a se a leo mai fit. Leo matu wai la fit te lela atu no. Ia, le ala u wha mautino. Le o TPS le o le sector ka ko vaenga le hap le whangai ina le TPS. E mon mau ina vale. E mau mai nai la tu o lisi office tu tono nai Australia. Nai Australia. O tasila le vaenga o le matunga lue me insinia ia. Ili teimi pe afari tonu maranga whaloalo. Mole talo ai le se e atu. E fia whaafsili atu i le tatou le eplea le e le tuma whaina tongi atu el tise. E mwhai mātou i nei o na tongi atu fo i nei le el tise pe a whaonga le eplea mole talo wha mole. Le eplea le EPC. EPC. Ia. O le eplea le EPC. Ma tō fo i lai o lai whaonga tātou wainga fo i le pia le la fo meitu pe i nai le. Il telefon tiki sao le nei. Telefon tiki sao le nei. Langa o le telefone le na, ma tō fo i le tātou tala noanga di sistemi le titi sao mō pao mane. O le mō pao mane po le bank account le o telefone le titi sao lea i nei Samoa. Pe o i nā le whaiona whaonga i ai. O i nā lai sau sa o ai le tupe. O i nā e avi ese mai ai le tupe. Mai nā e te tongi lau cash power i lungo le app lea. Ma lo whaftai. Ai pe la le winga nā pe al te mi le mwhaiana lafo mai nā le click X mai si vanga. E lafo mai tono telefoni lea. Ia e whaiana whaonga i ai. Ai ma nei al whaafisiri pea ia ai onu. Ia e au ngā po i le fisili. La uto te fisili. Te i tātia mai se uto te fisili ai. Wai me se tātou telefoni lea i nei whaiele account. A le nā wai malanga atu ma oi i Australia. Ale ia le tupe tonu. Te mwhaina e peia mai nā. Ia e fua hui la ngai esa company lea e ngā lulue o le system a le EPC. Pe la tu talia pe a sau mai nā se te autustusia. Wa matua le Apple nā pe ola i nā. Ia ai se i le la va i le pea le vaenga lea. Ai o te loe maua i le tali manino. Le vai aso fau ai o nu. Whaftai lava multalo. Whaftai. Ia, lea wa tā se e atu le tātou Sky TV? Whaftai, tātou TV lava lo iai li tūlanga māsani tō le fōa. Tā ua maua i o la kapi, ia mawaenga iai. Ia ma le tele o melo tupu lalang. Ia tā ua nā tātou Sky TV. Ia, o le nā leo wa whanga solo ia tā longa. Ia, pia lea mātou te matamata atu le mahanosi o le au lea ale wawa tā se ele no vai atu pia na whaia ina e ia plus, ia e la whaina. Ia o le meta au le nai malo se tātou au. Ia le tāua la leo le Sky TV. Ia ma nei o sau o ti munga tore poa. Ia mantua hoi nā tātou loko TV na timua. Ia whape maltoina. Ia se ia watu se si antena lai papo. Ia ngā kau mangingo ma pe le ua hoi le kapati. Ia awara di la talata mai tamao le aina. Ai pe ka ua ka Sky TV. Pe timu o le ana ku inga iai tau. Matua manino maranga falo alo tore foa ma ai no. Ele ia se me iai pe le ua le antena or spaka lea. Ele spaka lea antena ka koupe wa lea ka vai akngi. Ia kasi mea na wa titi sa uma ia. Le wa adu uma lunga le mea fina le titi toia tato TV. Ia le wa ta se e tulo le tulanga fai ufo ta POLOKALAME. Ia fala lo mai ia tātou tulanga fo yo melo ia tātou fala lo manisi meo misi ta fa soa mutalo ele ele vertemi te fa manatu mai ai stai manatu to nu yo tātou POLOKALAME to fa manatu pa ia so tātou nu ta nu lo fa le olo le tu tau na ia tātou ofisa fa le olo e ko yo na ia fi ai ma wai fo i tātou telefoni lo fa nga solo terminate ai ai fasili ai ana le matou to fa manatu a fia whaonga la o tiki telefoni. E hati le sau mai Australia. Ta tala le network le nai whaonga i Australia. Ai te lei malanga mai maoi. Ia o nei sau le whain whaonga la o tiki telefoni nana. Tua ia lo sinkana tiki sau. Ia whaonga la o tō se mea te anga iai. A whapea wangalo la o telefoni. Whain whaatau e la o telefoni. Ia iso se teimi mili tasi lua tolu. Ka e tau mai Samoa.
te ai se pasili o le ono walu lima fitu lua ia ma oi pa au manatu tau nu si ui o tātou pukalame pa ia loka atu fo tātou teimi ia matu talo i le tua to le forma en o malole ngā lue le fo ina maua na malanga mai le fionga tau sala ia fa malu watu wa le mo sa vano tātou kilo ai e malole malanga manuia ala ngā fia malanga fa tai mo le avanoa o matu talo i le tua ia mo pelu lo malosi tai da se tau ko so tātou tunu e so se faiva mastute ia mo ne foi alo fa anga pa ia so tātou tunu le mata watu i lunga o penga tfai langi ia se lolo wal tau se lolo wal tau ia tātou talo ia fatasi pele tua pe upo pe salamo le leo le tua i lo tu fafo mo lo tu fale e manu ia i kom tu te fai mo de vas al mato tala le manga fa lo to le forma i no fa tele lava ia mo le ava noa ia o mo le fiat manga fa lo ia te tal tonu ia veil de fatawa le au nei fai masui le au fa fonga te loai mo moli atuaile ngang fa tai multalo ia i lo tautua me se foi lo anga le lei i le tatu au fa fonga ia a foi nei tala e te fai ona fa matala ina mai nei melo te tupu i te tonu o tatu watunu ia fia lava le tatu POLOKALAME tatu te fa soa ai tatu te le yo tatu POLOKALAME titi sao te lo la le nganga lava le tasi o fai le fatava ia fa manuia le tua talo pa mani le tua ia ile tongia ni au nanga lo tato ngā lue lava i lunga le tato fitu wha ia wha marurua tu fo i mutaloi pe o telefoni nei tala fo i pao papa fo i lo whafunga mai pe a tali atu tato POLOKALAME ia wha marurua atu i lau fitalenga o le nganga lava ia le tau whai e wha sufi ma wha fia le tato au whafunga ia o le nganga se mo se tato POLOKALAME ia o le mawhai o na wha leo mai e lato ia leo wha leo atu e telefone TAIMI ia whamania le tua e ni fui vai aso whamania fui le tua i le tato titi sao ia whaftai le anga le lei e o mea lava ia e mo i lava o le titi sao le company te le lava mai lai tua laulang ia o vea lava o tau whai masui le tato lava ngana e whapena ana whamamnama ia o ngā nei company i tangata Samoa e na nganga le lava upo e mamoli atua le matou whaftai ma se matou whaamunyanga ia te oe multalo ia whamanuia lava le tu e me lava e te whaia ia mai se lava ia le tono le kālesia lo e tautua i whatu ia le manu ia tal tonu fo ia o se tofi lei fo ile o le tātou nuu i vai ala ia le tātou maale sa avea ma whamasinosili ia le maro Samoa ia te loa o le a tūlai mai fo i le vai maunga le tu e tawhini vai te tele tono le tātou nuu ma tātou i tu maro ia te loa e tau nuu molo tātou tofi lea ia o te loa tofi lea e tau na tū mai mo tātou lisi lima tausanga e le fionga ia pātu ia a tala lea whangia le tua te motor tātou maftanga ia le whatawa le multalo ia soifoia soifoia Walua minute wa te ainei le tu lai valo na tau whaafonga mai tātou POLOKALAME ma titi sea le tamwhai fo i le talenga i mtalo whaalau loa fo i nisi fo i nei whaamanuianga ia awa lava le tātou mafutai mana i a inga i Samoa e ala i telefoni e titi sea pe on tātou whaonga ina pese la le mole atua i lo whaanga whaamanianga fo i mo talenga i mtalo whaapea fo i tausi mali no whaalo ia mes fo pulenga titi sel ma ilato uma o e fia el POLOKALAME titi sel pese le Maota
Ia malo lava le mafuta mai Samoa ina ua whaminu te ua te ainei le i tū lai malu. Ia talu ai ona o lolo wa fo i o le tawi Samoa. Ia o lea ua mai fo i le tātou whaalinga mai le fionga i le ali ipule ia atanu a Crichton. Ia o le ale ais tātou sota inga ma le fionga i le ali ipule ia ona o lo whaale tonu pea ia lana telefoni. Ia alea ua uma ona au mai tātou tala mai Samoa. Ia awa lava le lau fonga mai Samoa. Ia talu ai la o lea he le i o fo i taimi o tātou talu ai ona o lea o tūla ia tu lea fionga tapa a whasina. Ia ai o te fia whaupopo i le tāla mutalo pe ona sauno mai ai fo i le songa fo i a mutalo ia po le fitalainga i le fonga mua i tau wha mutalo. Ia i le whaale tonu lea o le tātou pawa i Samoa le malesi anga le tisi. Ia o le tūlanga le wa iei le tisi a tātou pe on tau whaafonga ti ai. Wa le o toi maalosi. Ia o le whautuang o le lipoti lana au mai ia i lātou o lo whainga luenga le tisi. Whaapea na pā iei le whaitili. Na pā iei le whaitili Samoa i. Ia wa whaale tonu ai la le tātou e le tisi. Ia, wa pēa tātou el tise i Samoa o le aso lua ne vai aso na se invaya tu nei. Ia, sa pēa el tise i le ofisa o whaamasinonga. Mai le tae au i le taimi o le tau le iwa, ia o taimina na le ia se el tise i nā, ia malina wha i tu o le taulanga. O na toi tolo poa i le o whaamasinonga sa whaia i le aso lua le nā. Ia ona o le lea i o se ele tise. Ia o sa tuatulanga i tua ile afos fulua. Ia o mta upu uma sa wha moe e whaia ile afole iwa le tae ao le solua. Ia wa tuulanga i tua ile afos fulua e whatalia ile ola mai ale el tise. Ia na mātou nofo ia le whatatali mātou ni ile. Mātou ia sa iei nā ile whalwha masino. Ina isi fo imata upu i whamasino ngā tau whanua maswafa. Na ala sa mātou whatadalia ia ai na taunu uala pe tāle le afa o le sfulu ia ngai sutasi ia ai ola mai loa le ele tise i Samoa. Whapea ue ai se pawa se ele tise fo ile se afi wha leo la. Ia awala ia whale whamasino mtūlanga whape. Ia o mai a fo ila le taimine. Ele i umala, ele i whaia lava le mataulia fo e whalwhamasino le ia fo wa tātou le iei nei. E whaile lithi wa e whonga whale lua. E o mai ala le taimine. Ele i toe o lale nā lithi e alua i anga ilunga i le whonga whale lua. E anga i le whonga whale lua. Ia ele i toe whaola i nā lithi. Ia wastamu wa ia tala. O taluana whaile tatou el tisem tau amata mai nā vai taimi. O la tatou pawa e mo i ai pēnei taimi ona wa soa fo i se taavale se po moli tūlanga wha pēnā ai ola le al el tisi. A wa talo ni na tango i aili maul au saina. Ia wa whai a maleanga na ia tatou mea tau tino i Samoa tūlanga lea. Ia lea fo i wa whai le whare wha masino. La wa pēle rifi. A wa le toi o ata toi whai le rifi. Ai taluana i le whangawhale ono ale e karesia e whakasa. O la ai ola le lifi o mai ali nei taimi e alunga i lunga le ongo. Ko sawanga i lalo le ele. O la ai ola le lifi. Ia e whapena fo i la i le nupi wha. Ia o la ai ola le na whangawhale lima le lifi o na whangawhale lima. Ale mea fo wan whai nei talatua nafi. Ia na le lua whangawhale na le arununga ma le sawilano. Ia wale ola aile o lo fala e se usolo fionga tapa o fasina wa se usola po atu nei loa. Ia tam fai nei la se uso e watu vo ile le ilunga e tapu ai vo ia se kama se amato tamaititi fo ina na o watu wa ine. Ia was ka faro wa sela mai o ka. Ia wo sok fo ia wi maleili wo kapiri. Pona me nga fai e ngai mea wale fai pere kasi pe o nga masangi ai. Ia ma fai ngai bea le. Wale ma fai ona toi wha aola mai ngai au sainga tole a fōa se la elme a fai ngai sainga.
Le ai. E te vai le tino le sainga. E mama. Ia, la fua e saina ia li fimolato. La fua e saina ia li fimolato lo fionga tau sala. Ia, te vai le notice nga ia pe le ta mai fa pe mai e iwa se lau kilo. Le mafa nga winga la. Ai wo overload ka ko. Ma ta dia fa pe mai wa te la olifi pe ia e lima se lau le ono se lau. Le nga winga afika fra mo fa. Ia na fa pe la ia ia se lau 2 kilo Samoa. Se lau 2 se lau 2. Ia no winga la e ka wala pe fa de lima ka o i kong. Ia ro fi ka ko ai wo mai ko kong. Ia ro breakdown le lifi. Ma ta dia la nga fu ai sainga ia. Ia me ana ia pe a mai Amerika wala popo. E mai fai ka ko lifi. E fua ia iwa le ke fa sia mangi. E la me ma fainga fai. O la le mania mangi la o la me ma fainga fai o le me ka kaunga fai. Ele Yoi. o tele o le malia tu o le fa matala tu mea la tu. O yo le power me ke complain e po lifi. O le te wa umale le o lo fa longo ia Samoa. Ia o kaluanga kango lima o sainga ngei mea wanga le wa fam pel pa. Ia o le fo ila wo to mantua ile li file wa e tau le fo el tato fal fam sino le ileva. Le la wo to mantua fo ila le pe o le li file al fal fam sino. Ia sa le ia fai tio ngana itangata. Yoi, i se walu le paloka, si paloka o finga woki ai e le ka kaunko e whai ngi kamuka sainga ka ko whai masingo a mai kupe mai sainga a mai Amerika po Lucia e le maronosi o la ko ua mea a e whai a sainga a mai kupe a mai sia kungu e whauka pol menga ke fiwa ke le Maria o mea kasa yoi o sainga ne wo mai o kaungo fi o menga la ka ko kungu Ua kele ka koai ka halafu I mea ka ngofi. Ia tūlanga na, ia taluai o leo o mawas tātou afso ta inga ma atanoa, ia leo o mwhaiona mawa mai tātou talafou, ia te loi e staimi, ia se I tau whaitau atu tātou talafou, e staimi, ia ai pane a pea le tatal noa pe ila umalanga na umalanga tuai, lau fionga tapa ufasina pea, pe tate o loi le tā motunga afa po la tūlanga I te. Kadia so se mero whiunga tau sara. O uringa woki ko kasi vai asoro te atu. Ia ai wilea. Ia ole ata atu pesele mo le toi fo ia lo whaanga mo nei taimi timu. I sauni atu fo ia le talainga le falfitu ia po o. Talanga fo ia liu ngata alto wha taulangi. Ia ropati to le foa ia fapia fo il tausi ia minga male no fo halo ia talo fai le na tau fai atu e ai o falo no mo tu la fale le to e wala o lon sofa liu na tal to fa tau langi ko liu to lan ko liu wo ka ya o le ki le meli vinga le meli le ka amilo ki le po ia ka sia un ia le meli le singa le la o ki ka fa ku ku ia se uso pe la so ngo finga ngalo kia ia ngari mafe watu. Ai ngofo fa leo o leo ke va ayaku e pua lua ia va ala ka afi o le monga sau e le mfenga sau ko foi mai langa lawa afia ia niskaka ke ila wala ku ia liu ngakar ko fa ka ulangi la ku ngofo le monga yo ia le ia le va ku pe I fa kuanga ia lai fa no mai ia liunka va ku pe a fa ia la ku langa ka faunga le vaiaso ma le afa a la ku stakan moanga a va ku se fa kuanga yo e le ngaka le vaiaso staka o moanga a sa ina nga fa le walo floating the area le ye liu e sa nga wa fia mo nga TV wa lo le vai Dea. Kala umanga ka fia ki ele be. Sa u mangmia la o ia malanga liu ngatal to falta langi ia fa pe fo itausi ia lo minga male no fo halo pesele mo oto. Fai fo tata tele to fe lo ai. Ia ona o le fa pe to te malanga taiao. Pesele lo fa to POLOKALAME mo lo fa nga malanga. Ia lo fa ngia le Atua ia pui fo ia fa nga tai nu ngoleala ia fa pe na fo ile vasa. Ia fa lao ia ma fa manuia atu le Atua mo le whainga malanga tātou mafuta foi pe apole alofa le Atua taliu mai le whainga malanga ia anga lei ma ia fa lao ia
ma whamamau I malam pōpua ngā ia me sifo I o mala wha le nātura ia e ono a whai nai whai ngā malanga ia a pese lea mo oto, lofa te lea tu mo oto. Sifunu male valu minute ua te ai nei le itu lai valu. Ia whaafonga mai e ia I tātou tala mai Samoa pe ona awina mai e le afionga I le alipule o le tātou le tio le kou whamo iwa whātasi ma le tolu ia atano Crichton le ole a o whaita winatu. O se alipango tā olo o tau fia I olo a manu sa sola ese mai le whale pui pui a te sema o lo tua ia foi I le tato ina o marijuana I le whaato anga le whale pui pui o le sola anga le aleali aleali I nalu sa o lava I le ofisa o leo leo I whale olo ma longo iai o lo tato ina I leo o le whale pui pui ia marijuana
Saunoa le komisina o leo ua molia nei le alii, ma nga i le whare pui pui, ma mawai la au maruana. Na whaia se suenga ai le aise isi na molia ina, ona e le lava moli mau. Saunoa le sui komisina o whare pui pui e winga. E ui ina saunoa fui availili e kon kaio na maua la au maruana i tanu na malala ai na o le tai lava le paelo sa toto ai marijuana ma sa maua le pakete ile maumanga o loo ngā lulu e ai pangota la aiti nei. Na te ena maa losi e tamaitai komsina tua inga ale i pangota lea o marijuana o loo o marijuana a leo o le whare pui pui. O loo whaanga solo su enga le whare pui pui ia tua inga. Ia pe o le tala lea to le fomo le to e whaita wina ma wha maalamala maina. Ia o marijuana ia o loo lenga sa o whalongo ia i Samoa i le tala lea. Ia o tua ina lava e nai pangota. Ia o marijuana lava atamaita ima ali i leo lai. Ia awhai mera lena whai atule tamanu ai whai o nisul mera whai atule wha matalanga tua whai ntana fofone mea. Wai langa o lea lava solo mua i la o mātutua. Ia mese lava lau whai pine. Ia lana mera ma whai na whai. O la tau lava ia lea. Wa le wha maunia mai lava. Tele la mele o te fia whaasoa pia umaro news. Ia whawana le whaafonga lea. Ia o le tātou tala lona lua. Wa molia nei leo se tina tolu sifulu ono tau sanga lona matua. O si umo ma au kilani New Zealand, e lona ngā o ia leo se tino i tupe iwa, fe iwa se lau, ma le whale o loa o tole a foa i funga lei. O lea tina, ua molia i le 5 molianga o le ngaoi, ma le tasi o le whaomea, ma o loo tula i ai, le tamaita i lo ia i a Precious Chang, mo ia. I molianga a leo o loo ta uai, o le aso lua tolu o se tema na o atu ai le atina mania na uo mapaka le latau ta avale i luma o le afale o loa. O se tasi o uo a le atina. Sa ia ta uina i le atamaitai o loo iai se tupe a le afale o loa. Ma le mea o loo tu uai i le ofisa. Ma sa alu ai loa le ula lea i le fale o loa. Ma whaafolinga o loo whaisa na whaatau. Ma alu sa o ai loa i le ano fuanga. Ma au mai ai le tupe whato a mawane e le whale o loa i le afiafi. Ma su e ai loa le mea pueata. Ma maua ai le ata maitai. Na pue ina e leo le ata maitai ina yaso ua mawai. Ina yaso ua mae ala na ngayo inga. Tato tala no na tolu. O le vai aso nei na longo ina ai e le alii o malele paulo po o King Whaipopo e whaamasinonga. O loo te e na pea e le pūlenga o le whale pui pui la na talosanga. E alu e whaiso na siaki i le whale mai. Wasilia nei ma le vai aso. Wasilia nei ma le vai aso. Whaalia e malele paulo o loo tatala pea le avanoa e ave ai isi pangota e va ai le fomai ai te ena pea o ia. Whaalia e malele paulo le whaamasinonga o ia ele ai e lengi. Ona o lona suka, ma ia whaalia ai, ua 5 aso ele o ai. Na whaalia ele sui komisina o whare pui pui, le vao polo losa sia osi. E le whaamaonia tua inga amalele, ona mua ele iyo o atu se whaasea amalele, po se talo sanga, ma ele o ia i fo i se taimi ua momosu aile o ofisa e ave i se fale mai. Na ia whaamaonia o taumafa o loo whao ngā ele fale pui pui o moa ma e lengi. Na sau noa fo i le ali i whaamasino le i a taua le sa Derry Clark o lea na te iloa o loo ia i lava le au nanga whaafo mai al whare pui pui i tua na i mato
e ave ia i so se pangota e ngase. Na saunua fo ile ia taua sa e whaapea o e ngase va aila na loia o e ngase va aila na loia e faali ma fetu me ma feutanga i ma le whaamasinonga i ala o mea o malele paulo ma le sui sa tauva mo le pāti a Samoa First le mai mo pāti a le Samoa First le mai wha o sosione o loo mo lia i le taupulepulenga e tangata vale ina le ali i pale mia o loo te ena e malele ma le mai ia tu ainga ia tu inga a o loo tau sa ili le fofonga ina o le talo sanga i tatala le talo sanga e tatala la ua itua e tali ai le aso o le mata o le la mata upu o le aso sfulufitu o le masina nei e fofonga ina ai le mata upu o le vai aso na te ana faasala ina ai e le afionga i le tamaitai masino i a tafao i malo tuala Warren se tane o fale asiu i le lua se furu tausanga i le fale puipui ina ua ia i o ina o na molianga o le fai a inga fai fa malosi i lona lava a fafine mo le se furu tolu tausanga le matua o le na molia na fa maonia la na solitu la fono o ro kesi yoelu malona ma o lana soli ngatu la fono na ia faia ilo na fafine i le vao le masina o mati ma aperila o le tausanga na te anei. O le ali i le nei na urua i molia atu fo i moa mua i le tausanga luafes fono ma le tolu i lona faa maalo sia fo i lea o lona fafine matua. O loo palola mai lea ali i itua a o lea fo i ua ia toi tūla i atu wai lea faa lave matautia. Sau noa le tamaita i faa masino o le leanga o le nei faa lave ona o le tamama lo na fafine ma o le faa salanga o le aia faya i loa ai ele tu mama aina fo i le wha masinonga soli tu la fono wha penei. Ma ua matua i soli ai le mafutanga vāvala lata. E tatau ona i ai se ta maa masona fafine. 5 masona fafine. Ma le tatau tala whaaiu. Wa whaalia ele minista o ngā luenga o Samoa sunga pali i Nikoli Yang. Ole ale to italia ina lava ele komiti o tauofonga le malo ia quotas tau faa tai e fai ai se ngā luenga e avatu e faa upo watu e ono iai se suinga o le tau a e fai ai se a ngā luenga sau noa pali o le faatanga o le varusi wa whaingoaina. Whaongaina lea matua si i tai lunga le tau whaatino i ngā luenga ma ua manatu ai tau fiai nei loa le whainga. Sau noa pali o le whainga lea o loo iai, o loo whai ai pisinisi, o loo tau uofo atu mo ngā luenga la haiti. Le tau e avatu la tau te whai ai le ngā luenga. Ai maa loa le tau o fonga o na whai loa lea ai si i lunga le tau e whai ai se ngā luenga. O na le whetau i loa lea ma ua manatu ai o ngā luenga uma e a matatu nei o le a iai ma le wha upunga wha opopo le 3 miliona tā la. O le tau, ona o le fiafia o tangata, e ona ele o loo saunia mo lea polo keti, manuia le po atanoa, ia, wha maluru atu i le whaitauina o tātou talafou, ia ona o le wha le tono fo i o le tusina mai o tātou talafou.
Ai o te iloa o le tātou talawhai u lea lau fionga tapa o whaasina to le afua. Ia o tau o fonga fo ia po o mea fo i lea na tangata wale inai fo ia si alo lea tunu u lea o malaki. Tau ngā tau o fonga ia whaapea e ese le tau na au mai. Ia ese fo i le toi tau wha o popo mai lunga o tau te tau lua po o mele lea e anga iai ia le talawhai u lea sa to le afua. Ia le tunanga na lo whaatali e le mamalu o le tunu. Pio me le sa tupu mai fo i le alo leo le rifai pule. O le tunanga ia ta te whanua noa. Mo to atu mo ta i te le whanua noa. Leven ta whaatali se tali o lea fo i. Wa matolia lea wofo mai neta ma. Wa mo al wha mangalo. Ta te ia la tunanga tupu. O le mea lo iei tu tonu. O mea la ia leo tala noa mai ai. Le fo lewa tau whainde mi stai. E tau whai e whai sa wala. Lango o mea ia tātou. E ese ale sau whai mai. Ia ole pa uatu le whai ngole mea lea. E na o ana maua le avanoa. Te i leo lewa to e apalai atu lea tupe. Ma lea tupe. Ma lea tupe. Au ese ma le mea na amatai. Ole mea na le ta wai mene o palota. Ia ole corrupt le to tono tātou Samoa. To a tele ale corruption le tono tātou atunu. Ale moli mau mai a tala mai Samoa. Ole whai awa tau tala mai a mista. Whamatala mai le FIAFIA me le tupu. Tele ia. Ile ngata tātou malo. Au tangata lau tele fo. Leo tātou le maluana. To e fo ia le tala le maluana. Ia vai o ai leo. Eo ai leo. Fa fena tato fa maonia tala ia fa me leo a ola to le wa ye mo le maluana. Ale sa ta o foi ngo o tamaiti. A me le ye le tele ta leo le nei ka le tele ele te ta ia fa kama sa ola ia me atu nu fa fu. Ele ngi me ka fa fiofi. A maua o leo pingi me ka mai. Ko nga styling ale nga mia. Sau ya per mena na le tvet nei to fo ile to ya malele paulo po a tapuloa ya lewa tarusanga mai le sa e Samoa sa e mo mawine Samoa sa tarusanga ya e mo se o la le o faingo news ya le la fai mai ele yo o se mea ya al misteri le lon mena le lo tato po ai sao ala wa talitonunga ya e sa malele la no fa te sa malele na la tu malele tono la fiso famasinonga tau to tu spaia ma tau tala sa o le sa o ngai sa o malele o le lava wa tau talangia ia wala ngala wa ave ye le afo o le telo wa ngai yo loia po la me le fanga le ye lan tangata le ala me le ave lan tangata le ave vai falma ia tono ia o la pe mai ia lato ia ele se me ia ai te fa fia te le tolo pulo i le tau tapena ina mai o tatou talafo mai le fionga ia atanoa ia le sa onga tonu ala le ana mai la fa pe tatou talafo momo ia ngi ka mai anga ngi apa elengi ele ai elengi ka ma fa elengi ia ele ngi fanga ele ai suava ele wa fo suava ia sa mai ia ngi kala ele le ai o te fa marulua tu lo fo tau sala on sa lo ko ka mai o le fainga le kalonga o te fa taia u ye le so ya tapuloa on sa wa na on sa fo yop wa mele on sa yop atalia e na o melelei ya o final o kin fai popo fo e masani na quote minga tu spai atalia e na o melelei sa tawala i tato king fa apea ia e u ia na le amaya ia ma ave o le te mai ia alo fai pelta la yop atalia e na o melelei e fa fe melelei ko langa umana sa ia to le fo wa fiu sa nan fa sili lava pe i se mafu anga wale taliaila na tarsanga fia ave ia vai fo mai o lai mai ia nala le tat fa longa tu ia ile au mai ngo telefo ia no inga lawa siningia le office of pui po la me wale ia le wo fa mai le i o kala le var
Ya, o mena tupu, tato e foi lai toi si tala. O le mele we tato maro te mine. Ua tau mawhai ana e isi sui whai pule. E tau whai mea sa o waloa lata le palota. Iyo. Ia wa iwa na tau tō mai si. Wa o tō tele ala le toi foi mai tonu al pa inga ne. Wa foi ale tau tala sao. O aso ia, sa pe sa palota tangata le palota le isu. Wa le minga le tala finale nga noa sa le palota tangata ni isu. Tu se lava pe korap le melea e palota o le sui le te fia. Te minei, wa sui tangata. Wa sui tangata. Le ala wa vai nei ei, o tangata i e to tono me nei. O lo fa pe nao na maitala ale media i lea vai aso, ma lea vai aso. Ia a tata vai tu foi. Wata le leo pe tata tonu le media, pe tata tonu i tala nai sui ia. Ia le ala wata nia martato media ia ata noa. Ia media sa ola ia. Mele ia tau media de tu Moses. A whamatala mai mea sa. Mai ia POLOKALAME. Ia pei tato media nei nei. Ia o tele au temi koe pinga kako. Langa tato media. O POLOKALAME. O le Maota Viiga. Mo me o media FIAFIA ola ngai, whape ngai. Maua kwa oe, lola kwa oe tato media. Yo e lo fa me lo ko inga. Ola ungo makai, ol putosa. Le mena na Samoa se tasio au dotu wa. Ya wa fai le au dotu fa pe tala le si to ina wa. O sa on matonu. Ya o le awa talu wa pisa matai o la tu le matai o tu langa le tonu le matonu mal matu tu malo. Ya wa fala la vale le mawalunga le matai. O te sa me le ainga mawalunga le o fa lo le matonu. Ya tu ta si to ina tu mai si ya kro le ya sa no mai ya o lo matai o le putausa e sua o Maota langa vinga al mena le tau temi nei o POLOKALAME la nei e sua o matu sa pete ainga POLOKALAME nei e sua to ma o pe le fa maun ya tanto ya nga fita to fa so e fa longa fa tu manatu te lo foi le lava sesi fa tamala ya o tatou foi o tatou lo filima lava lo fronta sal o tatou se na ele ase se e te se foi o te se foi tatou fa longa Ya se sa. ya se sa ya o tatou pamsnonga foi ya leuso ya ki fai popo ya tu lu mo le tua la foi e tama fai fa masino e fai sei unga le lei fe taui foi ya e tu nga foi me sa mo le foi ya nei uso ele se be le lei le me le lamatio se olo se tai ya la eta tele lo se longa la ve mele unga famsnonga te lo foi ya lo fangia ya mo le file mu la vale unga mai on sa la wana tala ngano mai ale unga olea ia taton sai le fe wa alu te ava moe ta walai ia kaukalakala ia ke ava moe po le se moe miki ngai le mewa tupu ia la wai on sa wa ia o wa nei ia vai ia on ala me le ngai o te lo fu la fu le fale le tua ia i fina ngalo o famasino e me se fo ia tai o tato tino wa o te le au sesi au te mana o ile fea mo tangata uma Luas funu minute ona tali o le itu la iwa pesele mo le toi fo ia lo faanga mo le nei tu la o le po ia me se fo ia night mama night tina matu o yo lo fa fonga mai mafuta mai ia ma lo on sa pesele mo oto Oh, yeah, what's so
Toi luas fulu minute o Natale o leitu la iwa. Ia talua i lau fionga tapa au whaasena. Ia ele iais nai minute ia wafo i le tato pokalame masani ai. O le tatala mai o le tofa. Ia sa o feitau ai tuspa ia ne ia so te forma o mafaufau. Mafaufau pe i Samoa i mea na ova ai i tonu o falfa masino. Ma mea foi nata tilo mwhaalongo i ai tūlanga mo whapena. Ia na o mea leo le motunga a whapo tala mai tau whai whapea. Ia whai tete iau whai unga whai. Whai tete iau whai unga whai. Na o tau lea i le tala i le sfo i mau oa ma lana ma na tenari. Ia halo nge lal mau oa i tau tala atu le au whai ngā luenga tu sai man tenari. Ngā lua i la tenari el mau oa. E aso ma le tenari. Tenari le aso. Ia na amata mai ale i le aso mua se ia oa i le aso muni. Ia ala tu lal mau oa. Ia te tilo la te tūtanga tai le o whai ngā luenga to le fo. Siringia vuela ia le el mau oa po ia e whai pe. Ia le se sin whapea mai mo te o se whaisa ngā luenga. Leo mau oi ngā lua tēnā. Ua nei la le aso e tatongi ai ia au whai ngā luenga la le mau oa. Ia ua te tusa umai na ngā lulua i le aso mua. Ia mai la tu e na ngā lua i le aso mulimut. Ua whiika le au whai ngā luenga to le fo. Komo momo le au whai ngā luenga ma. Wala ngona la ele mau oa ia to momo le au whai ngā luenga nei ma. Le FIAFIA wa kukusa umaaka ka whainga luenga mua ma. Mata mai la matanga hata. Whai mai luala ia leo le tala al maua. Le eisa ua ngasala ia oto. Na tatou tala noa o le tenari ma le aso. Tenari e tasi ma le aso. Eo. E le whaitalia ea hau o na pule ia ulapa mea. Ia tau te wha u mai ia ina ua o wanga le lei atu ia te oto. Kali ngā ale tala nā mau o na avela na au whai ngā luenga wai. Wha pia vaenga le na whai ngā luenga a matamari amtanga. Ai a kikele ngi la te oto. Ia alea na umantala noa mal mau o. E te nari leto. Ia. O le tūlanga la na fo ile atol fo i la ua uia tilo mal maita. Ia, whai tete i tato whai unga whai. Whai tete i whai unga whai. Te lea whai unga pe e tu la fua i vo i lea whai unga whai al tangata. I elo o mana tu natu le le i ai te leo le unga. Pe a sanga tu la fua i lau whai unga iau noa mas whai tete. Ia le ngata la i le tamalo i le mau oa mana tenari. Ia ai tatou fo ia i tatou whai unga i tono tatou a inga mtulanga whapena. Ta mama tina ia pisfo li whana. Au le i whaia lau whai unga ia mua muana mana tunatu ma. Fo ia ma fau le atua po sa o ia. Ai te le i whaia se mea. Ia pe fo ia mau mea wa tupu mai. Ia te le whale ton. Ai sea. Whale tonu lau whai unga, wa i le mana tumnatu ma mawhai lau whai unga. Wa i le whai tete lau whai unga. Ia leo wa tula i mai wa, te le whale tonu. Ia pefo on tato whai tau atu ma tato whalongolongo fo i le momoli na mai o talafo mai Samoa. Te leo whale tonu. Ia whape na fo i la i la ta tu matilo mana tanofa mwawa ai. Whai unga i whai ai tono whanwhamasnonga so se mea. Ia. Ia se ngam whai unga fo e whai tono a inga. Whala potopotonga e tono e kalesia. So se mawhtanga. A whai e te le manatu ma mawhai lau whai unga. Te le whale tono lau whala potopotonga. Te le whale tono lau e kalesia. Te le whale tono lau a inga. Tūlanga whapena to le fo. Tua tu tala mai lau tō whama nule. Mawana ia wanoe. Tala mai e fo e lau tō whai. Tu sai male. Ta motunga a whawhale a nganga ni tō la. Taim tōre fo. Fo i whafonga mai ele atu no ia. Tala e alto whātu ina ia malalo matua.
Pole ale tā ua o lo whai tete iau whai unga whai. Ia lele, mta upu i lea ue sau noai. Ia ese le whai ngofie. O le whai unga le wo mas maritara tus pa ia. E pule lava le ona mea. E pule lava le ona mea. O le tūlanga le ua e whamatala le tā ua o whai unga. A le lau whamatala ia le leanga ma mole fia poto. Le ngata le fia poto fia pule. Ia le mele wali le minei wa fia pule. Le wa tuu le pule. A sau wa fia pule. O le mena le wa tupu nei a tātou teimi nei. Wa fia po pule tangata. Wa fia fai e lesi le ngalu ngā lesi. Wa fia latu lesi e fai le ngalu ngā lesi. Tu sa pe fōringa mai pe o fōringa mai pe o e karesia. La wak pere karesia. Ia wa latu le sui le karesia. Ia wa fai le ngalu ngā le Whaiwhea. Whaiwhea. Fai ngalu ngā le lei pe wa latu ia le felela. Fai le ngalu ngā le whaiwhea. Ia latu leo le whaiwhea i po pātele. Ia latu leo le fisoswani fisoswani fai au na mato e karesia latu leo fisoswani ia wa failinga venga ki akongo ia awa lakur ki akongo wa failinga venga pakele ia awa laku pakele failinga venga le akopo ia wa laku le akopo failinga venga le aki akopo wa laku le akopo aki akopo failinga venga kakingati wa laku ka ngari fa ngal ngal pope wa le lo la si pope pola ka be ka pa o fie pule ko langa nga le wa fa makalari ku ka wa fa iro fa unga sa o le ale lo fa makalama me wa ngi kan complain wa fie pule ya wala ku ni la pakele wa le ma fa isko nga pakele fa langa venga wa sar ki a kongo fa o so sopo Lena kama ile mkunga afa ele pule ya o mea o ngalwenga pakele e pule ya pakele ale wala kia ko fia pule ngalwenga la le minga fia pule lo wa ku fai mega ka un fai pakele manga o fai me fa penga foi pe le kia ko wala ku kia ko pule ngalwenga la wa la ku wa pule ngalwenga fai fia ya wala lo la fai fia la ku fai fia fa ngalwenga le fai fia ko inga ya la ko fe ko inga le do problema nga fai wa foi e ya ko fo mkaka e fa penga fa so longo le ka ko sui fuanga me na ne wa ko menga isa mol melenge ya no wa ku ya kama se fa inga venga kama ku le dunga o le mena ne wa ko punge ko fa fo ya me fia pule menga le ko por ka ko o le fia pule yo kangaka ki nganga e loa ko e lefele me e fio e vivili ni momongo ani nganoa ele alu ai vivili ya o la me mo e vivili ale ni momongo ke o mo la ni momongo lenga le o fe kavi me nga le ku por ka ko o fa me le ku punge ya mai na o ele kele o menge nge o como fa pui kanga malala e kangaka e va ko kaloka ai sea a jama wa como ai makele ale le ngaso le mea ma fu ma kam fai unga le ke ka unga o le sava vali la ko fai unga ia le ka ko vai malwanga o le malwanga o ke no o ia o ke le va o ke no le on malwanga makanga yo o le ku ka ko ai mafia makanga ia pa me ia vai o embo o ke lo le on malwanga makanga ele se kala ka fa le ya la mo o minga ka fin ngai marwanga e ai ka me ki lo mo e fa ka ku le fa pinga e fe ku la fo e vai leo wo leo ya anga ia se me finga se TV sa mo e fa ku ka langa ngalo sa valia ku ai mo mai ore kema marwanga marwanga le a la ku e kire marwanga mai kilia langa vinga e nunga sa valia ku loka ma kamal ka ko ku mo leo ma fa penga ya e mau kele la wa ulo malwanga le ye e le penga ki o se longa ki o me ka ma ko o la wanga so swangi ya wa kele so sopo ya ka ko lungo nga venga is melanga e lom ku nga afa ya pa nga me so swangi ko lom ku nga afa lo finga tausa ya malo fa tele lo finga ni ta pa fa sina tu sai fo e malta to
Mutunga afa fo I nei tu la ia taton fo I o tato pokalame na tala to fa nei aso pe fo ona tam fayat fo ai ia ona o le tato taimi wa uti tato taimi tato motunga afa na ia tala e ala o ia to fa afa yo fa le tonu vai lau fai unga te wasasi ai oe o lau fai unga lava e te leia lau fai unga fo I malai ai fo ai mana ia fo I le mafau fau loto mafau fau toa ia matalo le mu I le atua au mai se fai unga I te fiafia ai ia e wale mai al fai unga I oti ai tato to e fitu minute po leo te fisilia tu vale vo uma tamtunga afa fai la stala fatai tai me ele fa pese me mo fa fa pela o el famasino le o matu neia ya suyo le mai making fai popo yo ruma ya le o mai me le o vai nei ya le la se saunuanga lo o fionga tamta e famasino la tu langa tauna yai sa wa fatunanga ile alme na te fafsi e winga le case le vale la ula sufitu pe mafaina mai tuana yuso ye e mai tu fata lipile la se tile ya ole tala saoia ma le tala o leva na tauna tupu tala le tala itua tala itua e fatali ai te memorianga wa taimi le famasino ta se ale me alae e tala sanga ina le fionga tamai tai loia o tala itua e ole loka wa mataulia ia le si foi na mea to le fo wa kumu fal pui pui ka nga kaloka pola le me sanga loka umiai wale tatala I tua tangata e faatali ala tau morianga ia ma vamen fai fa masinonga pole altu langa ia tangata ai tuli fa masino ai tuli ia tu langa fa pena ia le nganga lo fisiri langa lewa ele evidence te le lava lewa iai le wa admit le tamale o iana ma fuana ele ni me ngainga na me lewa lunga lo penga fta failangi o le la te mafofau a fa pe o al famsino ele ana alta tala I tua e faatati wa talo na release wana na pawale me na lokai ona muli maule tu sal minga leo te manatuai ana wa ula se famasino o te fai unga case lea o la fai unga na langa lewa admit lea ila alisi mea ia o atu loa I tua ia mamalo loa no mato e saulo king tonu Australia ia mantaulia o to le fo o le utato o le mea o le fai le mea na loka mo ai fo ia king fai popolato ia ai tal peselea leu mai ia to fa wa fo le fa mai fo le tato pe te fisa no ne tato te mi lewa uma o te talitonu na lo fionga tausala ia o te loa lava talusia ia talusia ia me se fo ia lo nau e su ele amio tonu ia un te atu feita o le amio tonu le atua le se amio tonu sesi a sau lava le unga tato famsinonga o le mea wa iai ia tato fiafia a sau foi wa faina ia king fai popo ia tato fiafia a sau foi wa manuia tato fiafia au ni tau leanga sesi te silfia tele fo atu sa o lea wa fai le tala fo ile fai so wa fukire si mo ale umang fukire si mo le ai nanga lo fuki masainga anga fa pele ai sainga ele fukia o tu langa la le wai o le wa molia ku fo ile molia nga fa popo ma le fo I molia nga fa tup a le fo ile uma fa ile si molia nga lenta fia ia ki fai popo o le la sa vali atu le lua tau sanga o oftine ia le tali atu tulanga na el morianga le na moria mo moi le fionga ia po le fitalanga ia tapuloa e le o mama fatere tamana le wa sa was skip le mea al sa or tamalea peila al mena fa nanga le wa fukili simboa o nga le mo nga fuki mo mo e kauli engi furfuru ku lo fa pa ia singa furfuru o le mo mo ni modi le la wa vai ngai o pai pasla kamanga e wa foi un simea vinga le kupu a le mea langa wala makia le soifu al kako kai
Lea lawa o le kama ke le la kama nga. Me vinga langa omi ma e ui an kukusa case. E ere se senga. Ala makia lor kai kai o se malo. Wa fainga le kunga koa. Ia e maua le mea nga. E le ke ilo omi nga loka ia king fai popo. O kai kai. Langa lawa i eile evidence e ka uma i aiwa et mit le kama lea o ia anga kau pule pule. Ia, lawa ku ulo ilu mo fa masingo. O le moa le ke kaua, e kau le ingi furu o le moa. Nga o le moa longo lua le, o lo pisa so o yo moa, ia paunga me moa yo moa. Lau fionga tau sala. Ia tau ia lewa uma ta taimi ia. Pa malu lua tu fo ile pa ia mo le malu si o tato atu no, na fo ise tala, ia o tato tala, tato te fa asom, tato tali ia, e tato talo ia manu ia si o tato atu no i Samoa. Ia, malo whaaftai, ia, taitonu fo i whaaftai fo i le tarenga ia multalo, moli mai fo o tātou talafau, ia lea fo o whaalongolongo atu, ia, wai fo ina retire, ia sto ina fo i leo, Ia, patu. Patu, ia, lea fo o to, e maua lea wanoe, to yoso mai ai tonu to, ia, talsia ia, ina ia, anga leile atua, ma ia maua fo i se. Paule mena tau whanau noa ile tari mai to ina le ila o whamsinonga. O le Maota o le sāwhai tono o le mato ele. Ia ona whai mai le, ia malia ia, alo le whamsinonga. Ia ai le la whawau ono le tūre whale lea i lunga tulanga whale tuai. Ia, na o yoi ele mo titila mo whapea. Ia, na whalo alo fo ia lau mai. A te wara kunga. Ele ai, wo ofa ku mar kulanga whale. Ia nanga lawa koe su, ako inga wuli kaya. Ia, so ia. La fai manis ka malo, ka ko pi o ia whapega. Ia, malo whaftai tele fo i le malo le atunu. Ia tātou POLOKALAME nā muli nei pō. Fai fo wale tau lau whaafonga mai tātou POLOKALAME. Ia pō wai ei fo i senga ngana wahano i langi wale tau tamali ia i lau whaafonga mai Samoa. Ia e whaamoe atu lau tō whaafatupu ma lau tō whaafale. Whaatamali ia e mangalo i fo i le o nanga le whionga tapa au whaasina ma lo nei fo i tangata. Ia i le langona tātou te toi wheiloa i le asa o mua pe apule alofa le atua. E mamoli atu i ailo so i fua maso mātou wola. Manuia lava whi au mga luenga e whianga iai malineiva i aso. Me se fo i ia nai whanau lea e atu lea o onga i nei fo i vai aso. Ia whapea fo i tapua inga tamamati nā i lawa ma Maota. Ia i leanga lei wha maru le atua mo tau uma. Tātou toi wheiloa i lea vai aso. Ai mo nei taimi wha so i fua ia Samoa lo watu no pele. Ma ia ai o ainu u iringa noali tia sawa inaya.